Nabi nama de bangun berpaku di halaman. Hobar tuara adalah suluh tadi bertikian
di pasar rumah tua di Labang Dahawalang di Amion. Asa lama di mana? Baik kamu mah musikna. Gumasta yang dirajai masih terus dawat dan mertua di mata. Dapat apa enggak biar perhorasa kami akan kelemuna pesahat. Kedua nong sahak me abang raja nami las derohan ame di saluh nai sarupa me na do mengulau di ta di ulau ni baru tunggul na itu tahun tarsong ni macam kami na itu. Holong no nami dan mulai raja nami alai dok nama tua sapala patis soa galangan. Sapala nang berbudu-budu kami di hutau. Ulang baik kamu di peralang-alangan. Las marhanu mana jalau, las ni rohanu kami na pesahat. Gabe jala horas. Jadi songon alai molotuk pehita perjolo songon nama buai manang nama buat tuan ikut dangta inna rohaku ba isom bahita rapat udur songon lima pinang ido hotu hita saluhuna dia kana marah-maranggi hasuhuton si bolo tua sudah bahita ison jadi songoni maro di hitan maranggi hasu hutot sibolon naro sian luar ni desa Batu Konawijang harap itu nasa siman lobok roma itu son sana mahita apalagi ma tu amang parmusita jadi amang parmusinami di Bagasatikion dinang manggulingari imana tua-tua namin atau haholongi hami jadi langsung di Bagas Sadarion di Arinaulion
Di naneng takas pataron nami ma. Imasongon na tua-tua nami na mangguling arion. Tuinganan na parsatok kinani. Alani, disodo kami sa luhut na. Di pinapar na tua-tua nami on. Songon di madhodi akka na maramarangki. Alay manang nabuhape akka mang. Asa hubahul hamen no di akka ulaw nami. Apalagi madina masangapon. Di akka raja di hula-hula nami. Songon di madhod di akka namardong asahuta. Alani jumuloma upasahat kami. Songon debatiar tuhamu parmusik nami sa luhut na. Asa tungasirohan itu hatta. Asa tiar tujulu tilar na kujahe. Disudina mamulai ulaut tadi bagasan arion. Satu na paujuk konan non. Totong ma di bagasan hati uron. Molotung pesongonon terpasahat kami. Songon debatiar nami. Tuhamu parmusik nami sa luhut na. Balas marohamu. Songonima upasahat kami. Tuhamu amanami parmusik nami. Maulate ma. Pasahat ma pasahat. Jadi songonima gabi majalah horas. Jadi songonima nang dihita saluhun natar lumome ba dihita mo na asuhuton. Di bagasakiya takasdo dihasadaw ni rohata. Alaniya saripa mahita. Songonda mabuat dia katua ni godangta. Tarlumomi madiulaw na sarmatua. Dinang mangguling ari. Ima na tua-tua na taholong iyon. Siya tonga-tongata. Alani asa sada mahita. Jala totong mahita. Di bagasan las ni roha. Amang parmusin nami. Di bagasan tikyon inang marpogu. Ni alaman. Ima na tua-tua na tuhaholong yamion. Alani asa marmula gabi ma. Songonima upang hidup kami. Lunga di bait damang. Bula gabi mula horas. Asa jumpa di hami. Dia ka, dia gabi dia horas. Badamang ma gudang dia liati asa mga liat tami asa liat gabi liat pang horasat di hami. Siya nang mahita berjolo sa mga langsung.
Jadi maula mak adi baik kamu gudang lihat-lihati lihat magabian lihat maparhorasan. Jadi asa jumpang dihame. Dia ka nomor tinuduhon, dia ka nomor marangki. Alani dihita pe asa dengan mahita marsisi suga nate. Alai perjulu manon di nomor sisi suga kita perjulu masih kamu langsung tusan langsung tuinatan rendah komata bunga marsisiukan. Baru terudur mahitan do sudi ete. Jadi amang parmusinami. Badamang manau parhusi asa marsisiukan johami dia kan maranggi.
dihita pa na sumar kasi polon. Alanong sa hita, buto ni kudang ta. Asa pinangido, ditikyon, asa siyom matapasaha, songon anggaran dan social test, yan arisan, PSB, narong dito katongan yung taton. Personi ma, tang, salut na. Doa kay buto ni iba, songsoni ng lain nami. Marhite, pada tikyon di manugot ni Arion. Ima ulaw pasar motor ni Netudoton. Roro ham sa tonga-tonga ni Arsata, PSB, marang sipolon, narong itonga-tonga ni Hutoton. Narohot do hami marstaonon, di parlaw ni Damangon. Molo petung songon ni, molo songon anggarata, takas di boto hamu do bolo nilai nai. Ale mau nang maber kamusan nilai nai, bereng ma saluna dia bang niba, songsunya dia kang giniba, lain niba boto niba, hasil daun ni rohata, mulai naung jalap tuhata, Damangon, soni ma dus ni rohata karena marsia jaran-jaran. Sanggiap matutua sini rohani tuan, salam tudingkan nama kita tujulan narion. Doa tuarisan lain sudah dohamu pinopar di Damangon pitu. Jadi termasuk mana tujuan. Jadi pitu mau nama calo songon anggaran dasar. Bodoh nilai non nebo tohamu ate. Song manang tarpa penguhami nak kining songon na puasa setahun kita. Sedado hitan no sudah pasat ni siapa pora puta rezane beton narong itu kotongan tahun. Molo petungan nope pasahati balas marohani badan muna las maroh pertutnya muna. Sanggia maboy mengurupi tangan muna songon ulau persormor matau ni natuton. Mau lihat mak. Baru marjaizer ma abang Salom. Iya. Aman Yandre. Laisik. Alani, dosayan no ta jalo, dia kapanipulina, manag sitio-tio, sada mahita isunan no nate. So kanima pinangido hotu ita salu na, dia kana maramarangi, di paparan ni ita hasuhuton. Jadi amang parmusin nami, ala nang sikos saluhu na, las rohaku, talumobi di hamuaka hitakan maramarangi. Dangbo itu paulaw non, yang gosorok kamu na patura-turehon. Mangido mahami, talumobi mahami nebo na pasogit. Holak kata moliati do na boy upasat tami, tuak kahamu akadamang daw na potok kami, itilion. Bulutang yang nami asi marwani tuan, setong-tong ma pajang umur muna, asorong tong-tong na boy patureh-turok kami, talumobi ma yakang kikon. Mungkin bulu ada tang boto akang kikot dope. Alay, mangido mahami pertikianon, tong-tong tuturi hamu nama hami, bololong pe las niroha, duduk niroha, ima sidokonokku, tuhamu wakahang kinami dabotok kami, itilion, sidok botiaw moliate. Mang dabotok kami, itilion, om mahasangapon, tuhamu na akahang kinami na dong, itilion. Ngundido temang. Oma tuhita arisan ni PSB. Sesongon ni mamang daboy upatu pahami, mau lihat ma. nang dihita saluna te dos marhatakan, tazalo masahatan na ite. Amang parmusin nami, ananong gabi jala horas sami, diak ka na maramarang gitar lumuy ba diya suhuton. Alani asa sikop jalaw, badamang ma. Tinawa itiyo pinakapanuhatan, badamang ma si tiyo, lasapihod damang ma tuhasahatan. Jadi sokoni madihita, sada bahita ison, perjongjong ta, di namangadopi, di hahang kita, terlumobi ma, siapa parno pui, raja nebaton,
Songon lima pinangiloto hita suhuton. Sudi simbolo tua. Baru jadi tikioko basa hatabi batu hamu. Apara namin hita na marmarangi. Siapa para dia putara jana baton. Suhu dopi sudi nakit kubere. Suhu dopi nyaka. Ini mga ulahon taon. Adat na pinukan ni akahita po para na putara jana baton na natulude saon. Kolo marulahon parnay. Pinoparnay parnay matotong na magulahon. Sa soani madihamo na hahanami ng angginami na rosya po na pasugit. Aparasi doli, dihamu hahanami na rosya po na pasugit margasipulot sugod. Aparasi doli, pulo hami po para na putara sa naibadon, nang napazalugugong hami mayang napapudi uhum, di na mangulahon-ulahon. Alemar parakas pa so hamin nga ito hamo para namin margasipulon. Di unsa ito hami arisanon. Nga lasongonido iula hami di bagasan para datan namin di dikyon. Asa maralus mahamu apara namin sipulon. Pero na tua bolo silang jinujung isido tanong ni dege. Bolo siya kami songor dia mada si banaringgan ite leon hami pelas dorohan hami. Sido boti hami tarlumobi hami akang kimuna na siya puna pasok. Mauliate ma. Nabi, raja ni Baton. Pasama partikero tu hita di pasahan doon tumuta mereka simbolon. Inalaho manolobi ulaw noon di pasar mautuan di damang nataholong yon. Siga dua bilang-bilang di Simalungun. Bolo tung nang sorma tua penungan damangon di umurna. Bolo hita totong no di bagasan lungun. Ina masirang iperdagingon. Lamang olopi ulaon ni doa tumuta mereka simbolo di pasar batuan di damang nataholong yon. Ikorar itano hita. Pada dia puta si jolo-jolo tubuh si sana luluara si sana luluboro do hita. Dia ka ulaw las ni roha nang do ni roha. Sabari sa kita. Nami. Di na yung Roma kahangin nami. Di na mga lupi, tarlumobi ma. Di na mabuat dia ka. Tuan ikutang nami. Ala nila sa damang ma. Panamon-amon na eh. Basuto para si Dolia sa songon. Horas mahita sa luhuk na. Dihita pa para na puta si sarihata mahita te. Gabi majala horas. Paho pauma asaw pita. Ulang si Marserang Guti biha mo si. Mula tema di Tuhan nang dihita sa luhuk na. Dipartakok ni mata ni Ariay di petikiyonon. Di ulaw sa rumah Tuhan ni damang ng perjolo pahoras sunon. Ima opusalum marga Sipolon. Dihamu apara namin marga Sipolon. Dinang tolhas sa amin marpaguni alaman di pagolopion di partikyanon.
Ada orang sahudu tihami ulaw non. Mangidotiki mahami sa tokin ditaringo di namangalualu. Raja nami, Raja Parmusi, pada nami, na siap ang alualu doho amang tuamata na martua di bata. Alu damang ma tuamata na martua. Ais bateri, mi uno. Tangyang nami tuamata di bata marhite uning-uningang na binuap mi. Alu damang ma tu anak di bata Jesus Kristus. Mula tema amang Parmusi nami, dinaong pinasahat ni pamparan ni Apuy Raja Sibolon Imaskut, tuhami pinaparan ni Apuy Raja na bato na lamang ulahon non. Mulai sa namamuka di pertigyan ng manungay sa ato na mangujungi. Ay itong dia hami adong, sa lamang ulahon do sa lamang katahon. Asa marpagadyo akamata Raja do inatas si Raja si Saripada. Doho sudelo na torom, aloloho damang tumata Raja do inata Saripada. Kami majalah horas dinahita na mangulaw di pasahro madami na to sa luhuk na jumpa baso na matua di partikia jalan di perdalan ni ulaw non silam lang uru-uru silam lang uluk tuba dadat na marugutugut sudia na magodang tontong berlas ni roha la sorong madot matutu jadi di partikia non asa marmula majuhin na songogodang marujung songotali di panulupion namin paparan na puwira sa daya baton. Bedama madihami godang mula-mula. Nang mga liyak, mahami Parmusi namin sa pasolot na madua-dua, binuwa talo liat binampingga paso. Hami nang mga liat pangalapan di paso-paso. Pinapar na po namin Raja na yung bato ni bedamang matong di hami godang liati. Takas bedamang.
horas. Kasi kopita mga liat, marhite, liat tada palaipe, asima rohani amat teribata, saya dapat tapanggabian, parhorasong marhita sa luhuk na, luwi man ang disuhut, margasipulo di partikyanon, natungon na sila na puna suhuton. Partikyanon na para margasipulon, na ang anong masinuhunon namin manadupok ka muna sa luhuk na, di hasisiko ni partuni na mangon, naluhot kami, paparanaputa, nagabira dyan na baton, natatong mardok ni Roha, dohod marlas ni Roha di sa rumodon ni mana. Tabasaha papartikino ti kita paparanaputa. Ibu marsitututuran di sa daulon. So ngoni maparmusik nami. Asasaha akan nauli na dinggan siya namat taribata. Tuhami sa luhuk na manang tusuhuk margasibolon. Tuhami paparanapuira sa daya baton. Na si sadaluluan na si sadaluluburo kami. Si torok ni Dakana, si torok ni Ratina. Torok hahana, torok anggina, ng torok madot boruna. Di partikyanon, marhite na marsisihuak kami. Jupa di hami akalas ni Roha tuakar na may hunon. Tupahan niya matari bata. Badawang magodang siugi, asa marsisihuak kami dohok bona suhaton. Badawang.
akaparsidoli di napatuduhon narap marduk ni Roha so numanggati krans bunga bolo hami paparanda putara janaya badon di papunghami do di Roha ditaringot ni holong di hita sa luhuk na sude mahita di partikyanon di nasali pasahatok kita tubo na suhut di kion di apara nami suhut marga sibulon Roma ita parsidoli asarap magkatao kita aki buku ni bereson dohot ay parang puwede te dohot dogan so ni maka parsidoli suhut na marga sibulon bolo tung sungod dia pen non nabuy terpasahat tami di sion pahopaw mo jusi onang jomar nabuy pasahat tami di tikyon so gatini krans bunga pabuan na sila daluluan kita sa daluluboro di pinoparda puta na yabaton las marohan ibadah sungod ni manang partodyo muna saya simay itong tusira jalatong gimay ito gula nalaho patupaw muna di na mangulahon ada pasaur matuon ni dabangon isi mahamu di dalam jalo asaro kami na pasahato parmusin asasahat na uli sa nadaingan tuwa na suhuton ada memang pasahat kami Pangiduan niya para namin suot marga Sibolon. Di nasada pajolon, hita sa luhut na kaparsidoli di haroro ni Boruta. Di partikyanon di patoro kami matuhamuak ka raza ni Boru maamboru namin. Bere ibebere. Sa luhut na mahamu pargalengon namin. Ro mahamuak ka ang Boru. Di hamu Boru namin sa luhut na. Ni hita sa luhut na. Boru ni hula-hulat ta raja na yabaton. Ala sa halipad do hita sa luhut na ka Boru. Paribak ko sa luhut na. Sudema Boru bere do ibebere. Asa sa masuk kita. Kung ni manang dihamuna, raja nami, raja ni hula-hula. Alalas roha namin, dili kamutik itu kami. Lama dukun hata, di tonga-tonga ni punganon, ima di parujung ni ngulu ni datulangon. Dihamuna, akaleku, hula-hula ku sa luhut na. Rodo hamilison, borumu, beremu, lao, manopot hamu di parmoding ni Damangon. Teristimewa, apalagi masuk kami siyan sirikalang. Kami naros siyan paparan yung pungtan siyan sinabulan. Kami maberemu, siyan sinabulan. Utamuna raja nami. Roh kami susi diangkat. Dan adong hubok kami manang naa. Kalau kami yang do. Talawai kami tuduhan ni mangidu. Asang dia niyan di pinopar ni. Damang nang sa rumatuan. Do sa roh amuak kaleku inang bauku tuakati kinengro. Gabi emang Boru. Akatulang laiku. Dang terdekai mang naha lau mangurupi hamu. Alay sangon na dilo ni natutuay.
Dang sudah pulungin na nang sosakot jadi balia. Dang sudah marhula-hula benon ni baruna. Nang pesi benon na tungso sa dia. Matutuang baru. Molo pe tungso dia non nabuhay baik kami. Beremu siapa paran na punta sa sinabulan. Las maruhannya kaleku. Sungan nadi na cuy-cuy. Asa sisi masih kopa golang-golang pangarahuna. Molo tungso dia pe nabuhay buat pahami. Sian beremuna, ibe beremuna. Sian sinabulan. Tuhan di batama mana be pasu-pasuna. Sungan ini menolong nami. Siya kami bereboru na rosian semosir. Dong aku Habok ni Roha. Gabi bang baru. Ima di pertuan ni day nangon. Damang do, Jadi damang. solas ni Roha nami. Damang jo ulak ko katami. Pertuani damang odo. Damangon. Ino. Jadilah siya Roha nami. Na parjolo iberek kami hamu akarasan ulah nami sa luhuna. Ya hubigiro na tuwa-tuwai. Tapak na tajom na rim nitahi guguna. Yung iberek kami hamu sa luhuna tarlumoy panasuhun. Tarlumoy ya kalaiko na ka na martinuhun. Sudah boru bere-bere. Luar biasa bagat na. Tohoma itu tu molo marulaw Raja Parnaon. Tohono Raja na Belga na pinanito tuo ni amat tadi bata. Jadi akaraja nami. Isorodo kami sa luhuna. Boru bere-bere tarlumoy ma. Napigadi sa madahonok kung luma kami sa luhuna ison. Desa nawalu manok. Desa nawalu. Jadi haro nami, lasya roha nami. Tusoni pasono ni Raja Inakingan, iharo rami akaraja mi holat torok nami ma. Ala jing-jing marboru dohamu, ino lasya roha nami. Isondo suri boru bere tarlumobia kahelamu sa luhuna. Idok na tua-tua. Tak sudah puru sasako jadi palia, tak sudah uni kami akaboru musaluna. Pabainan nami na sosa dia. Tusoni pero rami raja nami, so na manupahi rajai. Nidok ni na tua-tua. Otik tak pola puji hataon, gudang dang pola pujian. Idok na tua-tua, na pinasahat namin non. Asim may tu sira, tonggi may tugulan na rajami. Ima na bo terbaik kita siap boru bere-bere ate. Gabi majalah horas ipasat tami. Oido, awala ta sonom ma, ang kami na pola marmula-mula pe. Sesuai tu, langsung mahami tor langsung dia isi mahami mano pa keraja nami. Ate akababa keraja nami akalaiku. Horas jala gabi. Baik namang par musik na ho partusik.
kami akka hula-hula muna marhiti sopa. Takaso pakinilaw kami akka balgani rohamuna. Di baik kamu do tangan nawi marbunga-bunga do hebeng. Martangi yang mahami tu mata di bata. Asa tu akari na mayuhuton sikat ni na pinasahak munai. Ditangi tuan masaluh na kebidang ino ni rohamuna. Dadana na pinalumehon di bata di hamuna. Na met ibu magodang na magodang sa rumah tua. Marhiti asasa akan nauli. Asasa tayang nabi itu nomor ture bata ro mahami manabi-nabi hamu. So ni ma inurhan nami mangaradi mahamu. Mau lihat matulang las roha nami. Didok ni amak kena tutuin nami ulah nami. Nong sahak may tulang ka pol munai itu kami saluh na. Langsung dari pol hamu kami nakin narohay manopa-nopa. Ima saluh na tulang. Tarsoni ma sahak may hamu tulang. Idong bodo atau kami macalah horas. Dohon nai masidok na matuai. Ari lang dotong ko na marhalto dulu na marubian. Horas mahami hula-hula muna na majalo. Na pinasahan nila sa hamuna. Tangyang nami tulad dari bata. Perlibat ganda bari hamu sikat ni na mga liyan. Matutu. So ni mga bodo. Di hasisikot ni ulaw sa matuwa ni na bangon. Pos dorohan nami. Na ikon ni habirang nami do hamu sa luhuk na mamaresohon man maparohaon na kahumurang di ulaw non. Pos dorohan nami di hamu. Jumuk kamu suron nami. Buka buson. Hamu mamaniyo, amang gorahon. Oh ito te, gorah kamu namu do. Amma di hamu saluhuk na doro nami. Ayun, sahab madihita paparan na puta Raja Nayabaton Panaboli. Isay taman jalo. Jalo hamu abang ko pumanda. Tiyak maju si, meng natudian na benom mo, urusam mo ba? Oh lo. Ito, sahab ma, bolo paparan na puta na kisin bolo tu asu ngadapotan, ipasahat amu. Sahab ma nyon tu boru tubuh. Tanggal laruk boru tubuh. Amane ang boru sikes. Dia. Isi macalo. Ulala tarsono. Dang udah sikes bin Isi do. macalo. Adong do hayita naro. Sa panapasukin. Siya dairi. Sesuai do hata nakari. Kitang gabi. Basta lang itor merasa hita hamu boru. Oh, lo dak. Jalo hamu. Ala ko hamu mamadjalo. Ang udok pa ang boru sikes naman ang hata na. Dang gabi. Ido. Unang mabiyar ho. Paranin na do bin majalo eh. Unang mabiyar ho. Sa toro pitaison. Sa diguro pero anot tari. Baru. Tu baru parna majasudi. Tu baru. Oh, no apa? Baru parna sudi tanggal rukung. Non tu baru di paparan na putar sa batu tanggal rukung. Baru ni parna. Jalamon. Terlumubi masya paparan na putar jane badon. Boru bere dohot ibe bere. Songolima nang dia kaburu hasuhuton. Di bagasatikyon Maria iya derhanami. Terlumubi mahami hangkim sien hasuhuton. Ima na marsyalahon. Dinaung manggulingari. Ima na tuat-tuat na taholong yon. Alani rodo hamak kapar sidoli. Nasada do hapehita. Dia ka las ni roha. Sada nang dia ka do ni roha. Alani takas na ke kuidahami. Di haroromuna. Di namangolopi akaw lauta ulaw na dingkan. Jadi hami pesya bona hasuhuton mangidohon. Terlumobi ma disikap ni akka gugu doh pikiran. Songonima doh dia kapabahenan. Asim matuturo hanya mata di batao lak de kujulanon. Ditabay tu hatta matatong dihita. Disitirap ni anakna. Disirap ni beruna. Asa dok totong. Tujualanon. Boy hita. Satahi sa oloan. Terlumobi ma. Dinapatuduhok kita. Dihasadaota. Siapa paran dia putar aja nepaton. Boru bere dohot ibe bere. Alani. Dihamu salu nak kababakwak parsiduli. Napos dorohanami. Terlumobi ma disikani pabenamuna. Asima tuturohan yang mata di bata. Sabi bagay matotong dihita kapasupasuna. Dilihot tuhatta dihita. Gabi na niliyok ka na niula. Sinurak kapinahan. Labtutorop na nakajulmaon. Dihita sa luhuna. Siapa parano putar jinabaton. Boru bere doho ibe. Wem matutuwa ang boru. Jadi songoni maka parsiduli pos dorohanami.
Di sudena dia kapanoturion. Mulai siya na mamuka. Satu na paujukope. Totong mahu pasahatami. Tuhamu saluhuna. Siya kita na maramaragi. Siya paparan niya puta. Raja niya baton. Maulata magkapadiduji. So kanima sa pangpokam nami. Siyan mo na asuto. Maulata ma. Kag asay uduti hami ulaw no di bagasan las ni roha daw dami na siya tuhani. Tinawa itu ay binato Tuhan sahatan. Bay mas titiyo las padumo Tuhan sahatan. Sasawani ma dihita paparo na putar na sa baton na gabi. Ditarikaw ni sa parpanapoli ng utajano, ondo suni sa parihita panapoli. Dagi, partulas ni Rata di persorma ito ni nabangon. Rumoy ma di hamura dyan ni hula-hula namin. Hula-hula pamupus marga si Hotang, do hula-hula namin pangulian marga si Hotang. Raja Nabi, Raja Muloda, Doros na Huduti. Nang di hamu sa lugut na, hula-hula namin mula sa hula-hula namin, may sa hula-hula namin tuwa. Ipartikyan nun, di pasahat namin. Jala patapon namin Raja namin, ditariyo jujur ngolu ni Raja na tuwa-tuwa namin yon. Asa martinangi marbinigi merajai asa ipatol hasami. Di punguan na marhabit ni roha. Jadi sama di patol kami jujur ni ngolu ni amanami ima dapat dorop sedarion. Iya opung nami na margoar opung jamian si bolon. Na mangalap borui boru rajai ima boru ne unggolan batuara si Hotang Marsoid. Marpino perma dopungi 10 anak. Martino dohon. Iya anak sakangan opung gading. Anak nomor 2 opung bada. Anak nomor 3 opung jatua. Nomor 4 opung pasar. Nomor 5 opung sekal. Iya pinoper opung sekal do adung do dison. 5 opung Simon. Na ponopon opung lidung. Na pepituhon opung Sari Gutur. Nomor 8 Amani Pakal. Nomor 4 opung Matius. Nomor 10 opung Berlin. Ia tarup-arup sunari opung Berlin na mangalap bor sunurat. Asa diuruti anggibon ini ba. Ya damang na tapa adop-adop apala ditikyon. Ima na margoar. Ima pinoper ni opung nami na margoar. Giam manang na opung sahat. Marpinoper may 2 anak. Anak siakanga may ima Berlin. Manang na opung Salom. Mangalak boru ni Rajai boru si Hotang. Anak nomor 2 may Toga si Bolon. Imana mangalak boru ni Rajai boru si Litonga dohot boru purba. Amang inang sorry pada. Ya damangon imana margoar Berlin. Manang na opung Salom mangalak boru ni Rajai boru si Hotang. Imanaung jumolo pahorason. Di basa-basa hotu hatado di natua tua namion. 4 anak 2 boru. Ya anak siakangan imana margoar amas Salom. Mangalak boru ni Rajai boru si Tijak. Boru si Hotang. Jala di basa-basa hotu hatado sada anak 2 boru. Anak nomor 2 namargoar Amani Andrian. Mangalak boru ni Rajai boru si Hoping sian parbakalan. Jala di basa-basa hotu hatado di nasida 5 anak. Sada boru. Ya anak nomor 3 namargoar Amani Holong. Mangalak boru ni Rajai boru si Hotang.
jala di basa-basa Tuhata do dinasida, 2 anak, sada boru. Ya anak sinomoropat imana margoar amaniapen mangala boru ni rajai boru sitomorang sian huta parbuluan. Jala di basa-basa Tuhata do dinasida, sada anak, 2 boru. Ya iboton nami siakangan na margoar nai harapan, marhamulian tu anak ni amang boru nami, marga libong. Iboto nami si nomor 2 imana margoar naik kespina. Marhamulian tu anak ni amang boru nami marga Pasaribu. Jala di basa-basa Tuhata do dinasida, 2 anak, 2 boru. Amang raja inang sori pada. Lumobi sude di hamu raja ni hula-hula nami. Marpinopar mana tua-tua namion. 4 anak, 2 boru, 5 parumain, sada hela. Pahop pusian anak, 15 halak. Pahop pusia boru, 4 halak. Bungu masude pinopar nina tua-tua namion, 30 sada halak. Songonima amang raja inang sori pada lumobi raja hula-hula nami. Jujur ngolu nina tua-tua namion. Naung pahorason, molotung peadong akan nahumurang ditiki. Molotung peadong nahumurang ditiki ngoluna, salpoon hamu may sian rohamuna. Jalabuan hamu hami ditangyang muna asa horas-horas hami. Dipudian ni damangon terlumubi di inong nami totong tangyakon hamu asa sehat-sehat jala dilehon gajang niumur asa totong adong nama mudai hami akagelengna jala marpangiduan hami molotung adong utang piutang nina tua-tua namion ujudingoluna radedo hami lao patureosa mauleate horas madhita saluna kama parpanganon dapat kamu parhumas na burjuri hami asa parsi panganok kita. Sosoni madi hamu parpacanami. Aradong do terpatupa sesuai do pakateta japarnina tu di huta si buka huta. Raja panggonggomi di hutaon pasata musun. Tu di huta nabi raja panuturi di sana huta. Rasa panggonggomi di hami saluhuna dua ma disuhu mereka sibol na barulah di partikenon. Sahabat tu hamu raja nami. Nom magomgoma di pasata mi tu hamu raja di tuturi huta. Mau lihat ma di hambo na suhu nami ala saha ma jabar ni namang gonggomi di ulon ni nian ulon ni hula-hula do ulon ni geleng nang bahayan para gelengot di son ale las roha ipatubak ka hula-hula ido so namang gonggomi di ulaton las maroha nami di si lewat Jakarta hitan namang gonggomi jadi sekali ma ada rasa tabuka perpangadon tabuka mado marhite tangyang pasat damang ma Mauliate ko puji-pujian malay Tuhan Yesus upasahar rohan nami Tuhan le Tuhan. Dinahubak kilalaho kami di salhutna asini roham dohot nga di basam. Na mangurupi jala margogiho kami ale Tuhan. Dinaboy hami Tuhan di bagasatikyon. Ima dinapasahaton. Sudena sa hadiron nami do pako. Terlumobi ma Tuhan. Di pangguling ni ari ni natua-tua na tuha holong yami au nale Tuhan. Ala ni Tuhan upakilalaho kami do Tuhan. Hodo na jongcong di tonga-tonga nami. Hodo na miya di bagasa kami Tuhan. Di na mga lehon gogodhot dami na sumurong ni siya koy. Rab dohot diak kasalhut na donga sahuta raja paradatan. Terlumobi ma di raja ni hula-hula nami ale Tuhan. Atong ale Tuhan salhut na upasahat kami matuho ale Tuhan. Asanay ho Tuhan totong mulai sa namamuka. Satu na manikopi ale Tuhan.
Asa di bagasan dami dohot tolong na siya koy hami. Di na mangulahok kami Tuhan hobar. Tulaon hasaruma tuhaon ni sada. Ama na marujong siya tonga-tonga ni ulam. Ala niya le Tuhan. Di bagasan tikap pala Tuhan. Radido pe si panganos sinumon. Na pinato panihasi dohot tolong mo le Tuhan. Jumolo paso-paso may Tuhan sa pangkami. Asa makorong gugo na baru may Tuhan pamatang nami. Para gugo nami dotong mamuji pasang apo ko. Jalo matang yang nami, marhiti anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Mauliate madiho, haleluya. Amin. Bertua mama. Dihamu hula-hula nami rajai pamupus siho tangdok sitohang. Ipartikianon di pasahatay matuhamu raja nami. Ninatotokay mauwas di pasu-pasu. Di tangi ang muda tuwa mata na bertua di bata. Hujako kami ma diharorol muna. Ungarari kami manomo-nomo hamu. Hamu di jauh-jauh nami ngabangarari hula-hula nami. Bedamang panomo-nomo na. Baris dua ita.
Pagito mahay marsopa, ala gudang na ito peni, asa siya alamat tao, kapag eser mo di nagusang. Dos marohatang kenang na, malapong puso magkainan. Dos marohada, kasis ka! Maulate mari Tuhan, maulate marang di kita saluna, palagi di hamuna, parkilengon nami markasi bolon. Di zona kamang baru, takas di berek kamu, nungarobe hami markasi hotang songo pamupus, diamang baru namion. Mauletuk hotang dohot sitohang, dohot tulang mangihut di hami, marga taba. Ido ti olo ba. Di bagasar tikyon takas doh boto hami ala nok parjolo gulingaria mang baru namion di bagasar tikyon tumpe sono di haroro nami palagi di hamuna amang baru nami marga si bolon asa anggiat nyan lasro hamuna jakko di haroro nami hami pe lasro nami mamir kamuna kagileng nami saluhuna jadi di bagasar ni di hilala roha as tawereng waktu molotuk lihat di hamuna geleng nami marga si bolon. Ia di naro hami di bagasat tikyon sian pamupus. Hami marga si hotang pamupus. Suang soni do si tohang.
Suang soni nang hami pinoparnipunami si Raja Uluan saluhuna dohot dong asapa dan marbun dohot boru bere do ibe bere nami alas halima Tagaw kamu papasa. suang soni nang Perpasa. boru nami Tagaw kamu dua pajon di hula-hula naron. Asa boru maksi. dong asabaran dohot tulang mangihup marga taba ima di haroro nami akamang boru nabasa dohot pariban nami di sok kabe saluhuna soni ma di haroro nami di bagasat tikyot ima par masuk nami akamang boru Mau nabasa latar aja nabi, nunggu ujak kok kami. jadi ala nong saat dohami tu baguni alama muna namar sangat namar tuaon jadi men jadi tersono sotik na emang baru habe Gabi aja nabi. tabana uli tabana ringgan Aumay. alalas masuk dohami so pengulian ni bere nami amani holong sali masuk dohami siap tulang doh pengulian ni hela nami amani holong Ido nakin na hopa we may maraja nami di pajuoni. oh lo Alay dos maro hata pakke maka dos niro. gabi Huja ko kami may lekamu mado satu sida. Maka patuduhon haroro na sida. Aso takas. gabi do huti-hutinya karena tulang mison harbu bir bahabalo perjulu juh pasata memang baru Kau di dora aja nami. Iya. Nakikian do nyari tiki para rumune buhian. Alay dos rohat ya aja nami. gabi jala horas jadi soni ma amang parmusit nami ala dong do huti-hutinya kainata son Bara ni hamu baru nami bacalo haru bepir. molo tung nama Ay, di kon amo. harbu bir pahita masuk ku jolo dos marohata bajo parmusit nami Kalau apa kana tulang. Tutup kamu pak. nama bok harbu bir masuk Sok. ya baika Kabari sana tulang. Kabari sana tulang. Pirmen na poki bahul-bahul pasalongan. Pirma tur dimuna keleng nami saluna. Tiyo-tiyo do akapan pancamotan. Jadi tersono namang baru. Gabi na Kalau sa pir ngoh pasatami. Alarong dua kami di son. Gudang na jagar. Parjolo do hono nami wo kami son eme na maludu.
asa anggia atong mamaso-maso materi bata asa maludu ma dihamuna panggabia dok parhorasan pasu-pasuan nya materi bata Allah nyok kujulan narion suang-songoni doh rudang na jagar arong do doh jabi-jabi martapang main na baringin marbona jabi-jabi horas matu dibaringin tupahon nyo putta mulai jaya Matutura janam. suang-songoni nang isodo sili juang asirohani Tuhan pasu-pasuan ya mata di bata ala nuk kujulan ni aron semonang mahamu maralo musuh taluma maralo dongan jadi molo cip Sanggar. doh cipilit Sanggar. doh senai. sanggar ison asa anggiat pilih masyak kamu akan orang denggan Iya, pasu-pasuan betul, ya Nabi. mata di bata jadi molo tungaro kana berlebih hurak kami dok ima songor rudang na jagar na binuan namin ison wah kamang boru aboy ahonon namion Hata hoda mang jo hata di sangkari. Husangkar maporik. oh hatani sangkar tu sangkar maaporik tu lubang masa tua Abu, sorry ma. sorry mak Oh, kaya raja nabi. jadi saya ma. tarsoni mahulela aso itor-torok kami ate so Kita kamu bagudak. rudang namion amang parmusi nami Mangaradi hamu boru nabi. Baijo Mangaradi hamu boru nabi. Nang hita sa luhut sonari Nang hita sa luhut. baijo godang Ijolo hamu. tortoran Ijolo masalo manaunom. Ipuni boru. Reba! Reba!
Bagas. Paudo Ali. Lihat tu Tanu Ali Bagas. Rudang na jagar. Martanya kami itu amat dari bata asa anggiat tong palagi di hamuna pinopar nya mangboru nami nong parjolo marujung ngolon asa roma na jagar pasu-pasunnya amat dari bata songon ima hata songon siak kami songon tulang pamupus mau lihat mak Kabe maraja nami, anggun narahan nami sehali manggauhum mahami udu teresa ima. gabe lanjut matu homa apa Jadi gabe masalah horas. Raja na yang moro. Kabe maraja nami. Adong rohatan na batuan na madokon. Bolo tung soboy pirisan ako kami. Sari na sila pagarong dulu na sila papuli. Bolo dang boy pirisi be kami hamu sudi paparang ay amang moro nami. Sudi mahamu dapatan uli. Matutu raja nami. Jadi perjolo sila horan nami. Opat tubuh nila yon. Bawa. Masuk ma. Risma sadari. Kalau iso hamin no teroma na sida. Oh. La mangihu ma bere nami 2 boru. Kabe raja nami. Sorry Oh, no. ma. Lapa sahatan ulos sitor rabu mahami. Tupo paran na ilay nami on. Bajo sitor toron nami. Nabaga kiban. Toro. Alesa, bain, sitor toron nami pasaton ulos pas-pas hami tuwa kapo puna meon. Wow! Kita lanjut. Oh, sakali may sa bulusa te. Bain, duduk dia bang, pasato paso-paso habis ka pinopor ni karap ang moro namin.
sabagak di binoparan niya ka na pangmoro na maujui. Asa sada halakon, baik kodang nenon. Aka persaud muda dok karajan angboro. Sada batu persaud. Dapat urehon na kaulonon. Baik. Hihita mo para do putar sa Pamatusi. baton. Rohita Salvatjano. Dos Maroha, Gabes de Horas. Porta simbolonon dihita na marhamarangi si Tohang. Boha, parjolo majolo tulang mangiho nami, asetor siko sa kami boha. Aluson, hula-hula nami, tabba. Bila kay matiki tuhamu, raja ni hula-hula, songot tulang mangihut di layo pung Salomon. Wasatay pertikya tuhamu. Kaling tutur kita jadi ison ala rodo gora-gora ni hula-hula muna ima songon hami marga tabba tulang mangihut jadi bola tung songon dia pe kadi haroro nami belas maroha muna te jadi tangyang nami matong tomata debata asang giat di tading ni nyon na dua tahun di hamuna asa dapo kana ni luar jupang nani jalahan lamudo soro hamuna tujulan ni area te jadi ison arong day batu pahami so perhitian ni tangyang nami tutuhat te godangna 10 jadi ala onom tuhun na dua tahun anak dok boru saya bima baru tu namar hamarangki saya baru tu pahopu pahopu anak do pahopu boru walau tu pahopu tung na pahopu pangkuarai penon ibu pahopu anak ate baru kami nahamu ka ilo Erkian. dan kami Asai bahasa tai perhatian datang yang nami setiap itu katu ubire nami on bekamang musiki.
Nabui perhatian itang yang nami terpatu pahami masong sa tulang mangihut las marohani daging las marohitor di muna asa dokono nami masong hatian na matua asa iman isitab batua inna perlinggoman ni dekena mokmok amat tadi batara tong nomor 2 horas mahamu sa luhutna tinaring di damangon luhut mahamu di pararat songoni masan hami tulang naru pasat tayo to kamang baru Sara pangalian na boru hita, tuang gidoli nami, si Tohang. Dison roro hami songon tulang sitohang mangyuton hula-hula nami si hotang songon laupasahatot perhitian di pasu-pasu tuhabura pinopar ni na 2 tahun di siala pertoding ni nalaw si pasat nami songon di 2 saya sitopa guluma sa 2 sitopa uwi walaupun saya benok kamu na nadabotan sesudah nadabotan uli jadi songon pertoding na onom tune tuan bau durma hasida Risma sadabi. risma sadabi Jaga jelah horas. Sani kalau betul pasu-pasu mami ban ma amang na bartusi Udah tidak jelas. Sada may pasat tami tuhamu na panuturi. Pasida buldur salami. Parsidaw pa wala panuturi parsidaw. May. Roy na para de putar sa lebadon. Dari tulang si Tohang sore dari Natua way na sa masul satu bulan. Masaat pasu-pasu dia pio nakka tulang muna si Tohang sa mau penggabian sa matubar horas. Wemma tutur salami. Tarlubobi, di raja di horong di hula-hula, di perburuan namion. Asa masuk banyak kami, udang doa di dongdok kami. Alhami dorangen pangulian ni hela nami yang mani holong. Barpangido kami, dihita horong di hula-hula. Poha, pas itu muda dohami, berdala di besikion, sian horong di hula-hula ni hela nami yang mani holong. Penuli martaba manas ni roha, bolos yang kami tulang si Tohang. Dua nai, ima tu paupu ni iwoto nami upung dusma, sian anak sada, paupu siya boru masada parsangko mama. Ini dia sida dia. Asida dia ni dia. Sebega kamu may ilham tampil. Musik! Tolu maju maju, bolo hela nami tong menon ho di
Inganan na. Di parjongjong na. Oh, lo di Masuk pertonton masa nama Salih Pujulu. Amani Andre, amani Apen. Bayan abang nama lo nami. Dapoton abang, dapoton. Dapoton. Dapoton abang nama lo nami. Las marohani badan, las marohani todimu. Adong dohata ina batu nama dok. Tang sudah ina burun nang sosakut dari balia. Tang sudah uhum nami namar keleng. Bolo pituk songoni paben nami tuha moka keleng nami. Hamba tu Raja Nabi. Gabe majalah horas. Dihamu rajanya kamang boruna. Terlubobi di poparne lekon. Dihamu akabere. Bolo dia kauleon. Dipudi dosi bere. Boy do baga ulot tasonari. Ale marpos ni rodo ami akatulang. Ikko taruda mi, tarida mi. Dipudian ni. Layon nung tataruran no tu perediana perstokinani. Song-song ni mahoy toku. Ibo toku opuk sa lemboru. Ang dia marhiteon. Di ulo persormoto ni layon. Pepeng soromatu mahoy to. Payu ti utomo. Sude akapopu mo. Adong dohata na batu madokon. Tiang balgay na tiang ni sobo o balgat tiang di rumah. Nung magajang umur ni lekon. Alaw gajang maumur munang kanaposo. Asapin natin ko kusur madizolo ni tapian. Manang tudi hamu mga laka. Totong dapotan parsaudia. Matuturo Raja Nabi. Asapin maharato pinim. Homos harato tobo. Pirma tong to di madingin, jojak to di matugu. Hamba tu Raja Nabi. Songoni maka raja yang baru, boro petu songon, nabu terpoto pahami, las baru hamuna. Siwa bote pahami. Badi hamu Raja ni hula-hula Nabi. Indah marholong ni roha, sisada las ni roha dohami, do sisada juk ni roha dohami, to mang baru namion, ala torok dohami di son. Rompong aku Naki ni ngoroko kami rombongan markasi kotang seluruhnya. Oh, Doh si Raja Uluan boru bere do ibe bere, doh do ngasabaran, doh hula-hula nami siatoru satu gijang. Tabba. Oh, ini nomor. Ison ala adong do, holong nami namar gelengi, ale tar sonon, akamang barura. Meletuk songo dia pendo pepeak ni holong nami, mangido hami ala hora pa anak syakangan. Meletung na songo dia pendo persahana las marohamu nama jaluyate. Jadi tarsonon di son. Tapi uti mo pardalan dari tu doh di bayasan las doroh ada kamangin anda. Terlubobi akang namin na sa tampunan. Kasongoni sa subul. Rami tatuson.
Pak kita tak romo tu son. Na pariban nami. Isok kami jong nung sudah pariban muna sa Simalobuk. Siyan cidikarang dong songoni sa supul. Ima na marsyara do kami jong kami son nung nakapariban muna sudah. Ima na guringari do akang namion. Turut dari berduka cita. Sa kami ro pariban muna. Tumpe na songonon da boy tarpatupahami sa nung pariban muna. Lasang maro ni badang muna sa pagpatod muna. Matutu. Sa sila pabuli na dua sila pagarong. Tung sada binasatan non ka non napapungon namin non maban rupiah muna. Sudah madapat puli. So ini masih don namin tuh muna sa pariban. Malayate. Amang namalo nami. Aham se. Ison na may tamar dalam mamangalit ni ulos solong. Una? Pokoknya ison may ta sude. Tarong titor titiba sa nos sude. Olo. Unang mula kulak. Kita mo mamang. Ano sa mana terhiyak kami? Alay arong sa Panginoon namin. Isa pirang ni halay muna hamo. Boro namin. Gosan na bosonik ko ni hapirang mo ni halay muna siya hamo. Ya bilang nama tamu. Oh, mangnay. Abo hamo sa may kalita sude ka. Oh, ini dong tulang. Iyo. Isa birak kita. Ngayon. Ano namin? Aduh, lihat ini. Aduh, lagi. Jages. Raya. Udah pasti kalahkan. Jaga garis joro.
sude rombongan na. Raja nami raja bolo du bakilala do akalas ni rohamuna do belkan ni rohamuna. Di pasahat tamu na raja nami ima di haro romuna di nak kucak kami. Di buana kada tulang nami do opung baru nami do ima boros pir seribu-ribu. Asa on nami boros pir seribu-ribu di raja nami markita tayang nami tu atane bata. Asa pir mapoki baul patsalongan. Bir mana to di nami saluhu na galeng muna luju-luju na nang dalan dia kapangomuan. Na barudu raja nami di kamu do si jagaron. I marudang na jagar. Man marludu. Asa marludu madihame paggabi parhorasan di pribudian ni dawang ng parjolo pahoras sonon. Na margo akto ni masanggar-sanggar mapori tulong pang masatua. Horas mahami saluhu na aka pinupusitor di muna ng pawapumuna tupahan na mata na martua. Di ba kamuda na naman yung jawi-jawi mardongaton di baga sa si jagaron ni dohon namin sinok doon madutua. Asa matatamba baringin marura jabi-jabi. Horas marita sa luhut na to dibandingin. Tupahan ni abata ula jari. Sa ni baraja nabi di mo kamu dotong di pasahat tahu perhatian di tengah muta bata di bata. Ima ulos si tolok rabu. Sa torok matuturo pinopar. Torok pa ng aka padamaran di habis sa luhut na kapinusto dumo. Sa gajang ni si torok rabu baraja nabi. Gajang berita gabi berita horas na laos ng bumura. Marhita tangyang mutu amata di bata. Sa kanila raja nabi di pertikyanon. Asasa akapasumasuro na ito kami raja nabi. Itahi roha nabi ma. Nang roha mi marsobo maraduk per rajai. Ala rajai raja nabi dua. Dasida ina subhuru na sokok jari padia. Di parhitian di perdalan nabi di tikyo na sudah napi papayan nabi susodia. Bolo tu sokok di papayan nabi raja nabi. Pahala pa di pasu-pasu sob di hami. Las manor hari raja. Songoni ma na pertudion ni rajai. Patuloy rajay may parbaris ni rajay asaro kami marado por rajay marsopa. Sa songoni ma dihita saluhuna mga rado bahita na jagari jolo mamano pa akar raja ni hula-hulata. Mga luwalu madamang tuwabata ni bata barhite uni-uni ngamu. Pasaata yang namin tuwabata ni bata asa barhite sompaon. Dapat pasu-pasu kami sudah akapinopar ni nabangon. Bandamang musik na gondang sumpay.
puluh nami. Itahin na itiyo pinay tu panuhatan, bay mas studio las paromu hasatan. Kapoto naman! Pangulang Marajay, ilan ini perhomas namin ng Marsipanganon Marajay. Do sudara banganna, ipartikyanon ho bartuara ni ruhut ni apa takototta. Pa sa mapartikyanon tumajon ni Rajay, hula-hula pangulian ni damang ng parjol pahorasunon. Alay Raja nami, mangido mahami masoba marhita pakirimon namin di bagasan udu do sare ni Roha. Diharono ni Rajay inaroha namin yan. Alang nga ba patuduo sampai pukul 2 lewat. Hujako kami maharoro muna Raja nami. Jolo mga sukma ipatupahami. So ano may pinidoro namin? Bara Raja nami doktorata. Gamit sa lahoras. Dihita sa luho na. Nang taribar Panginoon at Rajay hula-hula si Hotang di Jalo na sina. Tabuha mahudulat ta. Asa marsipangano kita mga suhot. Uno to songoni pe Raja nami si pangano naboy terpasolio di pertikyanon. Naboy terpatupata hami. Holik na kupake hami Raja nami. Palias may bolo na makihulit tami lumoy matois. Jumpa masolong na matua titinatinaw pa hulong las ni rumah. Si pangano naboy terpatupa hami di pertikyanon. Na pinatupa ni las ni rohan nami. Amat terima tama manggohon pinasuna. Ikan, buka butuh asuhutonon. Idan. Kurang dapat neden lah ya. Jadi di pagi rohan namin jalan di pabotoh kami. Dusikoan ng marsipanganon, asa mga rani mahamu pangulan ni hurian namin, manutup perpanganon. Duni marudu maaka acara na husi sa tokin. Paima marudu tupajugon di hulu-hululan. Ihita, punga nama do, punga ninan non. Dok punguat 1000 raja. Saya nomor sepanganon suhu ta tawan waktu stok kedihita. Punguat nama punguat nina do punguat 1000 raja. Pasaton nasongod dia nobar tusut. Sesungguhnya di pabotoh kami, tutodong namin na sa pangururuan, donga sa hurian ni ang ginami masalum. Senarian, huria GSDA, Gereja Sidang Jemaat Allah. Dusiko ano pangulan ni huria ni manutu perpanganon, las disimay le kami, tiki tuhamu akama ang inang. Ay si Manoni. Oh. Bolo hari 1000 raja nomma. Alah bang manuk na. Ngadong tes murah janami. Wala. Ni roha di bagas hati kion. Ima di patuan ni na tua-tua tahun. Si dona name to hamu na salut na keluarga. Tutong ma. Pajero kamu na to debata. Asa tutong debata nama dongan hamu salut na. Jadi bagas hati kion nama nginang. Sesuai tu dos ni rohata. Padolo siya tonga-tonga ni huriata di hamu nama nami dongan nami sa ulaon. Di dos ni rohata di hita parahalado nadong di huriata KP cinta dami. Manang songod dia biamang nabuhay tarpatupa. Kami donga muna sa ulaw di tonga-tonga ni huriata siya dos ni rohata doi. Dangala ni godang na manang na ala ni otit na alay patuduhon. Asadot tadi di tonga-tonga ni huriay.
Manang dia penong nabui tarpatu bahami. Didok na matua godang dang pola pujiyo otik dang pola hataw. Anggiat ma marhitian ulot tadi bagasan tikion. Saya lam tunala lemeh nama pakyo munay. Dihamuna dongan nami saulaw di tonga-tonga ni huriatta. Lumobima dihamuna dongan nami pungan aman na tonga-tonga ni huriatta. Tong dosongan niya mang dohonon nami. Siya kami dongan muna pungan aman na dong di tonga-tonga ni huriatta. Opa mahamuna nuaing dongan nami poparan ni damang ng sormatuaon. Di bagasan tikion siya dos nirhate amang pasahaton nami matuhamuna. Karadasan ng tapatupa ditong atongan ni huriatta. Dang ala ni balgano pa na diaduhamu, ala ni otik na ditudalhok kamu. Alay, napasadahot tahita, napados rohat tahita, di bunga naman ng atongan ni huriatta. Pasaton namin ito hamuna yamang, ang getma, didok na matua, asatitin natin pa hodong las ni rumah. Oti sasadia pe, natarpatupa, siya nang garada sartay, amat tali batama na mangguhi pas-pasuna. Jadi bagi saya tikiope, pasatay matupan nasihat. Hami, rodo son na doho do hami turu berduka cita, eda nang songon yang giniwe nang songon yang mangbao. Jadi tungtuha mana napasautan ape na sinakapan ni rohata, sa makaulo muna mardami songon nakamuna di pudian ni amang boro nang jumolo lawon. Jadi tarsongo roha mi songo non ngawi tabote yeda nang songo yang giniba songo nang gara dasar ni hita do nama pain hita do nama jalo tohor songo nene tutur dang otik pe dang si hata ang gudang dang si pujion setuha mana masu tu lipat gadda na maon nang songo nito amang uluan hami tong do hami do tamang madok melihat itu hamuna alat tong do diajari hamu hami amang unang dokono muna bah bahasa dohot kami. Langsung ni andongan amang. Hami nados dorohan nami neng pasahat tu amang. Songong gati ni karangapungan nami amang. Tu hamu. Jadi saya yang gia mahamu pinopar ni amang boron. Sa pepeng sara matua mahamu songon amang boron. Dia kemudian na sehat-sehat mahamuna. Tuhan matotong mamasu-masu hida salu nanang songon ni hamu pinopar na. Muliate ma. Kain bonasuhun nami. Bay mamang musit na hopartusi. Asal jalan kain bonasuhun to. Sa tabi macam raja nami dari pangulan ni Huria selalu. Di haroran ni hamu pangulan ni Huria nami. Di nama ni puli perpanganan tadi partikianon. Song-songoni mah hamu letih di pasar rohan nami tu punguan nama. Nang punguan ni nak. Dak tarasa pami anggota yang muda yang depun amat tadi bata. Saya saut mai tutu nasinakapan dak karwata. Lumui badi pudi-pudi ni damang dong perjolo pahorasunon. Raja nami pangulan ni Huria dang ina nami. Ano di hasisikot ni ulaun ni sarmatua ni dabangon. Nego kamu lutong pasikong posaha tuingan na para dia ada pastakani. So oni mari pangidorohan nami diamu saluhutna. Maulate. Gabi amang. Hidong. Yesus Tuhanku di Dalam so Yesus di sesa Yesus sudah
dapat to mamak studio day. Dapat to mamak studio day. Olo. Sai sahana Kupar oras ada Oras oma Oras ma Oras ma Oras ma tutu Horas menang. Puji Tuhan, ison hami jongjong, ima dongan sahuriani Pak Salom na adong di Pangururan, je ima kecamatan Harian. Je ison hami inang dapat taridahot dohami, ima na dohot hami na marbuk ni roha, ima ni paparohat ni nata paparohat, sada na tua-tua nata haholongi. Je isoni amang roha misian pangapa sian harian holon na patuduhod do na nadohod do hami na marbuk ni roha ima Bona temena. para mujirni na tua-tua ton. Je ison hami Pak Salom tung songod dia pi hami di son ba om mahita. Mungkin Pak Salom sudah tahu do songod dia kedat tadi san. Di hami memang kana poso do hami. Poso do pihak Dong awal. pola tu si hami do hata. Je molo hami marpangidoan. Sayang dia ma Tuhan mana malupaki hamu. Ima tutuina. Sayang marohadame dipudi-pudian nina tua-tua ton. Ima tutuina. Jadi saya penot tataturuhon manang paitaruhon. Sudah hamu aka keluarga nami ima keluarga besar si Bolon. Tungitarho kamu penot na tua-tua ton. Hungyan na parsatok kinani totong mahamu mardame sona. Ima tutuina. Saydos matututahimuna dipudi-pudian nina tua-tua ton. Unang sa lupa hamu martangiyang totong mapangido hamu dos ni roha jala hadamion siat Tuhani. Kami pe sian harian di iso namang ngai pabuara sinari kami si bahwa Bapak Pendeta tidak bisa hadir ngai boto amang pe. Di ison songon gatini karas bunga adong soti di papungo hami. Oti piodang gabisi isakon, godang piodang gabisi pujian. Tuhan mana menupaki sudah kamu keluarga besar si Bolon. Mulai atema om mahami amang. Nomor lebih kurang padok nami masih jua kita mangda horas. Ang ala lagu huri amada. Segala puji syukur. Iya. Ngodu parsoria salering di ngoduo Sai nagu bau do Las di roha iko salku marsak domuse Soarong nahot di son Moro kanjoni Jesus salku maportibion Dan tarbongan ahape di son Ola sadaro naho di ngodu nasa tokinon Ima Jesus Kristus Tuhan Ibada do de bata Na puna awo Na hosane nai Ya bangonuho Sai mama Jesus Donganmu toto Saleleng mangonuho Di portibio Kasirohay kesalku marsak domise Soarong nahot pison Moloro kancori Jesus salku maportibion Horas Rasa di hula-hula namin pagulian di dawang ng parjolo pa oras non. Di partikin rasa namin, jumpa matikina, jumpa manang arena sa mapartikin di pasah tabi Tuhan muna. Roma amu rasa namin nung ngaradi kami majakon di haroro muna. Sosong di patol hasami tu rajai hula-hula namin pada hari. Do boda tulang.
Di Panginoon ni Raja hula-hula namin, Raja namin panguyulian ni Amas Salom, si Tijak Dohot, si Hotang. Balotong ni Sopila sinausa ko kami Raja namin ang dapat sologogo. Manapapuriuhu pami. Nalaasina ng margai, di na makasuhuto di sa luhut na. Balotong sa oni, papagilan namin ito amura sa di hula-hula namin muna nari na muna tulang. Malabak puso ma, Rajay. Maranos ma, Rajay. Langsung imaliat pa. Tapasa perbuepir perpudi rudang dah. Ya, buah isa kita godang na. Pasar Rajay, sinura muna nari na, muna tulang ng sumorang. Jakono namin ba ni haroro ni hula-hula namin pangulian ni dalang ng Parjolo pa oras sunod. Pendamang godang panahon ni.
seribu-ribu asa maludu panggabian maludu parhorasan sitorok dakana sitorok dinatingna tapor bonana lemak do bulungna sitorok hana matong seorang gina diakka pinopormu do akka boruna las do kami sili juang asa maloma masa sili juang maloma sa sibawan dapat nali dua jupan di jalan pas pasonnya mata di mata las do sanggar kami yang baru asa tu sanggar ma podik tulubang masa tua daw maka persahiton dapat na diluluan jupan na jalawan gabi dia nani ula oras nang dia jalmaon alani doon namin ma asasa solusanin na ni ulit ibatian di persahan namin di pagunya lawan namin nalaman muna na sangat nomor tuon
dapat matung jupan juluan liling mahita mangulu sala totong mahita di pasu-pasu Tuhan. Hebat itu Raja Nami. Adolo sota bari utapori hamdu akata nauli. Bulus ma pasal tami song pada hitian di pasu-pasu ada yang baru. Gabi Raja Nami saling mengahum mahami. Allah. Uduti Raja Ima. Gabi jalur. Jadi song lima di perhitian di pasu-pasu di nong konsep tanak kaning. Oba ma tubuni na boro nami. Gabi yang tulak. Taba ma boru dua. Gabi mang. Baru tu papupang bari masada. Opat. Baru sada Orang ma itu. persanggoman siapa hopu anak. Sada ma sian Welu. persanggoman siapa hopu boru. Sia. Marsiatura mamuna. Gabi. Ngapain pasu-pasu main mama musina. Tokol. Protokol bain. Jadi saya ada mah tu tuang baru. Gabi Raja Nami. Papari na putar Raja Nami. Beto Roita. Tazalo ulo son. Ulo sana. Papari. Ulat-ulat tung panik kopi benasinan non ras maru nasida. Cakai majok katulang parjolate. Jadi masuk meta tu pangulian ni pangulian masalum nama pangulian masalum si tijak dua si hodang. Ala rodo para nami Roma mutuson. Tongoros sotik. Kami kon nama tua sika saya ada perjola sagabi dua. Jadi hami sa si tijak ala tong do hami saudura namang boru. Bohamolo rapak masuk hami pangkoron namen non sian hula persiat na posa sian namara marangki ime sian boru nami sian nama nadosma ipesa de hamen non sa pangkoron namen non di hamuna mang boru nami Gabi tulang gabi. mang boru dua boru Ido Raja Nami. saat mamuse tuan pangguari Pangguari. Oh. sa ada mon persangkoman tupaho pusi anak-anak Welu. sa ada mo persangkoman pao pusi boru Sia. wa atur sono kurpe kan mangi cakal itu sama Tu dia. ala nama tinuruh udah mang boru nami on na ilas
tiga permain na. Buru nami do bere nami. Badamang mga nahubar tusi. Asa marudu ulot ka. Tuma martangga pajojoriat ya hai baju berjulu si hotang. Pasatay patikyanon tu si hotang pangulian ni Amasalum. Baru. Ya betul lah. Rodo kami ima pangulian ni anak muna siya kanganon si tijak dohot si hotang dakening. Ya betul lah gabi. Molo kami sa sitong na sadado kami. Halo. Dohot pangulian ni amang baruko. Napatulungan. Halo. Alay maharapan ugo ni Tuhan. Dile anak kadami na sumurungi. Pabuhita pajupa imam marhite-hite parsarma tuaw ni amang boro apala de pason. Gabi raja namin. Jadi molo akahata pasu-pasu nang sakula-ula muna. Do siapa ang ulan huria da kening. Bangatung masagajang apong hamu may di bagas roha muna. Molo aka dalan ni tangi ang nabutar pasatami. Upay huti huwal da kening mulai siyan raja pamupus sa hatutikyon. Bahu pagduhami ma. Roma po para ni amang boro nami on anak. Opa anak dua boru. Dua boru. Roita. Bahu po pangwari. 5. Baru.
delentang yang nami tu di bata. Oh, sedana hape pahopo nami. Tu buni boru nami on. Tu hula-hula namin si Dijak. Oh itu arisan. Malik kopi marahi rencana kami. Dari satabi dihamu akabere nami. Terlumobi di boto nami apung salum. Alapi itu mau masuk tu arisata. Arisan Raja Sigurang Ulu. Pitu hau masuk. Bolo angkaran na aywat hamu be. Hitarum na abain. Jala hitarum na matjalo. So ni ma sidohron nami. Bolo tikki pe na mga lehon. Ahayan nok kami. Las maro hamu. Isiman no ikarupi hami ate. Gabi. So ni Oh, lo. Saya mau jauh kami pangolian ni Amados masih Dijak. Ala tording do tabanu lotta di bagas sadarion. Gabi raja nabi. Gabi jala horas. Jadi sian hami hula-hula na poson na marhamarangki. Ima sian hela nami Amados ma. Gabi ma. Di son nakaningan adong itu aka bawa muna tulang muna songon perbebir songon gatine mena marludu. Gabi raja. Asa songon kata orang nami mai gatine mena marludu songon perbebiri. Asa pirmen na poki bahul-bahul mana persalongan. Pirmen na to dini saluhu na pinopar ni emang boru namion. Seluju-luju ma dia mau kadala ni kapangomon. Ngaime tu raja nabi. Ni emang boru. Gabi tulang. Di zona dong ibek kami songon perhitian ni pasu-pasu. Anggiat mamasu-masu tu hatta tu pinopar ni emang boru namion nong jumulu matuon. Gabi ma. Alani i. Asa totong ma adong haradio dia muna di gora-gora nami emang boru. Di tubuh ni emang boru namion. Opak ma anak dua ma boru. Gabi. Baru pahopus ya pangguaran sada. Walu. Pahopus yan anak persanggongan masudi. Walu. Pahopus ya boru persanggongan masudi. Sia. Baru tu namarhamarangki ma dia mengboru nama sada. 10. Tu hela nami masada. 10 sada. Cima tuturuan Tuhan. Saya songong gajang di ulos na pinasa nami mamarhite siya Tuhan. Gajang di umur dia muna asal Tuhan musen na tutuat tanong nalaw papor hataton. Songon torok ni rabu ni ulos ma diha muna torok ni pinopar natin ni koni amang boru nami. Jalan ni asa dulu ni siya balo mena para saran ni liang horas sa musalu na nama jalo perhitian di pasu-pason songon inak kami nama ngalian. Amang permusi nabi. Ala basa tonus perhitian nama kami tu ke perkelengan nabi. Pekam mau bertu siapa?
Adong udu tirajai. Alat pahopun na perpudi tinggal tong mahami pasahato ni idokon na bedua dang sa ulaw ng gosong na mangulahon. Jadi lalu jauh mang buru paturutero nulan mang buru namion tong do benon nami perhita ni pasu-pasu asagad jang deho umur tababisuk jala unang ulo manong kaki. Sa sitong na naglujaw tula. Isin ulo ja. Dasa sitong na naglujaw. Ayan ay pasahato jalok ko ni. Oh. Papara na putar na tayo bato. Roita. Boleh hati Tuhan. Atau songoni ma parmusik nami. Ala pasahato nulos do kami tu papo nami do tu ang buru menong bakalujaw nulaw non. Bay mano partusi. Jadi mari perhita di pasu-pasu na boy pasatay ito muna. Alay udah tu siya mang boru. Ala toro do nakani kami di bahan songon hasu to bulonon nakani kami rotuson. Molo tu songo dia pennon. Aka holong na boy padalanon namin non. Rade mamu aka mang boru namin kala namin masalin non tung nati si hapian na non nate. Ito na kau mara namin tung natu hela namin biasa tan na huma. Ala dua sekalian matok sudi. Aido. Oh, atau dos ni roh mara namin. Jadi tu isi makan na boro ana pa. Jadi somali ba dia kala namin do ito namin molo na tu isi penno kasatanya hasahatan ni perhita ni ulos holongan non. Rade mamu ate kaleku ate kaito. Gabe jalo. Pasatay mi ma Buru nami do tubuna, diharoromuna, denggamay do rohanya marsuara habu. Nah, lu si manik. Hula-hula ta si hotang. Dohot boru sian tulang ta si tijak. Asa sadahita madoh tata. Hubajakar majo boru periban nami sa si tijak. Jadi berarti sak kita mak boru sa si hotang. Mana songod diwe jono parahudul jono kado bertubuh teh. Ujono muse parahudul. Ujono kamu se utababen no. Nga? Ada. Jadi de inoku opuk salom. Terlumobi di hamu akang kinami. Di sodo hami saluhukna. Aka anak ni paribamu. Dohok paribamu. Ay wotohoy na siya kareboho, siya kutagalong, sa simalubuk. Dohok pargardu. Ipasadahami do si benon nami. Ala mulai ni boto roha sadado hita. Peparan ni tulang ta si hotango. Jadi mana so dia be dia kangki kuno bolo tu mak tanon. Akangki doi botoku. Bolo omak taben noni jalak kami nang di pasadahami lasro hatada. Mana so dia be na boy terpasahat kami. Ala nang sormatua don. Pangurupion do panupakiyon mon. Na boy terbek kami sian hita ina namar pariban. Dohot di kehadiran ni mangudakku do peparan ni mangudakku manikiris. Sadadu hami sudin noro majalang omakta. Songo nima, songo buah-buah di hita terlumobi hutulang nami si hotang. Ala sadadu hami akabar kelengommu nungay basada hami hata. Upas hatai ma utulang nami si hotang. Di son hami rosian paribani omak ni itu on. Ima hami marga sinaga dot marga utasuy caci borong-borong. Melalui amari tuata bui kita baju parison nang pedi basan habuk di roha. Sunhai madokon dalam na kastong nang gulanon. Buta barat dia menunggu kami. Alek beledang ro apar siduli. Marba bayi nama hita. Bahasa elas marwata di ulat tersedarion. Sianggi ma. Marda mesonak kita hamuan non hita saluna. Kita pagorwat layon dengan perstok kinane. Di sukan kami taringo tu modate di sasaru na soni ma siyang kami mardungan modate ito borong-borong Tunga asikop seseo ni madiamu tulang nami huta barat do setemu orang perjulu pertugi perpudi pergonggom dinang sikop kami di basat tikyon hamuma tulang nami tulang pergonggom pasatain patikin tuamu mi lain namion gabe pung perhitian di pasu-pasu si pasaton nami merutumpen nuhla persanggoman uli marohamuna las marutimuna songoni ma songoni ma ang boru si otang alu siap bolo
dia kaulos sakot nungka atung takas dak ng pasakan. Ulos torda lo raja nami. Ulos torda. Oh lo. Jesonari basa tikyon asa sikop akka pasu-pasu. Sikop na uli sikop na denggan. Di sikop itang yang naiman nun. Gabi Basa raja. ulos holong mahami uduran ni ima hula-hula pangulian muna. Wah amang baru. Alay bolot tuna songo dia peno dia mu akka berenami bolot tumpe. Sada sila pagal dua sila paubi bolot tung sada pe amuna dapotan sudah ma mo ris dapatan uliat. Lain raja nami, manate raja nami. Jadi wah nga bayma edena bayma si talasari ma bay nate asasong na tawo. Adang palaletu itu lang. Palaletu gabilabdaan no. Iban na rayu ni nak yang seorang rojo. Oh itu? Gak bisa lehoras. Sakot maruda asitalang sari daya baribu bulan si tengger tene jagiana rudu koma Borari tortor Odogoni tamada Rapahita Manor torda Sitasari Kabar di Sihol Baya Banita isi malu tene dasi dede kon aloya bersungguh ada dahinan bayar rapahida manur torda Hai matamu Sitalasari Tabar di Sihol Baya Banita isi malu tene dasi dede kon aloya Tasungguh ada dahinan bayar rapahida
Boklas ni roha doa dingonukon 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 boklas ni roha doa dingonukon betul di roha kon mau liatin boklas ni roha maringan holong di Tuhan dia mau liatin boklas ni roha maringan holong di Tuhan dia boklas holong ni Yesus dingonukon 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 boklas holong ni Yesus dingonukon betul di roha kon mau liatin boklas ni roha maringan holong di Tuhan dia mau liatin boklas ni roha maringan holong di Tuhan dia. Mardame jala sonang dingonukon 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 mardame jala sonang dingonukon totong di roha kon mau diate boklas di roha maringan holong di Tuhan dia mau diate boklas di roha maringan holong di Tuhan dia dakona uhum deau dingonukon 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 dakona uhum dea dingonukon totong di roha kon mau diate boklas di roha maringan holong di Tuhan dia mau diate boklas di roha maringan holong di Tuhan dia. Di perjalanan Yesus dijolokku holong di tanganmu manoguma dan dingonukku hodok sopaoku kusona perjalanan rapono umotodo bagas panaguanmu diiringi riko dalam kaki saat roh diujungi bakalanku togumaan jonok tulakumi si pataliruhan porseaoku dililianani portibio alai duho hutatan o Tuhanku margogo joel dingonukon dibododo bagas panaguanmu
Tiap langkahku diatur oleh Tuhan, dan tangan kasih-Nya membimbingku. Di tengah gelombang dunia menakutkan, hatiku tetap tenang teguh. Tiap langkahku ku tahu Tuhan yang pimpin, tetap mati ikut dihantarnya. Kita saudari nanti aku tiba di rumah Bapa surga yang bakal. Molo saut maho porhatu nadang hola Jesus mai dongan mi tobuo naho ramotan naho sai tiu sude nalakami nang lebih porhon si dalerani yang hasil potong rohani dan boy ganggu dan boy dinuho molo Jesus mandongani ho imalo jaho nang holso ako Jesus matotong dongani urupan naho apulan naho sorak ho totong dijalani dan jauh tahe si tujuan di jambao hodol haskusi dibai maho tomuan naho tuksona dodi lapung naho. Molo saut maho porhatu nadang holan Jesus mai dongani tokuwa naho ramotan naho sai tiu sude nalakani nang lebih porhon si dalanati nang hasil potong rohani dan boy ganggu dan boy dinuho molo Jesus mandongani ho imalo jaho nang hoso ako Jesus matotong dongani urupan naho apulan naho sorak ho totong dijalani nang jauh tahe
Ale Tuhanku kardenga pasa tabak pahami dinopamo rodo nuai tuwado pandu marsinga pada pagi doa saor maho Tuhani jangkon mahani akabar dosa ale Tuhanku nangis dohali lau mengadopi nama sao pojok tutu pikiran nami maheu sangat nadidu raga roba rukinon nang akasahi dihasiagano udah balo asonggo si di Tuhan biru asma ale Tuhan orang mari masuk salku horma akadosa nabi los masona kami ketiori baludi tortibio ale Tuhanku tangis tohani lau mengadopi nama sao pojok tutu pikiran nami waheu songan maridu ragan roba rukilon nang akasahi dihasiangano ale Tuhan roba maduro paboamu
maradopok kamu. Roma habit tong marsoba maradopur rajai. Alai raja nami. Bolo tuhol jari-jari 10 pasapul sari si mazuzung na uduk na tarpasahat kami di partikyon. Sampai nabi songon na mangidutangi yang sajolo ni rajai. Jumpa masohon dan matutua dan sudah purung sakot jari padia. Dan sudah ada doum sepatol hason nabi tu rajai. Dia lepapen nami na susadia. Raja nami partur raja rajai ma parjong-jong ni rajai saluhuk na hamuk ka raja ni hula-hula nami dok rombongan na. Asa roha mi mga dupur rajai. Gabi mamang baru gabi. Gabi. Takas mabay na mangba. Asalahan mo na bahula-hulon. Takas madamang guda sabay. Borot tita borot.
masipul sa Gabi, gabi. Bay ma hasahatan las padoma tu si tio. Ulaw tanah marurut. Sorry dah. Ibatik yanon, ibasatay matuhula-hulay rajay. Hula-hula namin mo nangyari. Na ikaw na batuara do si Hotang. Pinatulang namin sunurat. Do, mula nangyari namin, na ikaw na batuara do si Hotang. Bolo tung sa libat sa ko kami, raja namin di haroro muna. Majalas dorohan namin. Partikelon pasatay matuhamu. Pasami totongan ni alaman di bagasan ulau sormatua di bagasan tikion. Di hami salu na rombongan penatulang sinurat. Dohot sudima pinopernopui sila isabungan. Rodo hami noai di bagasan pertikianon di ulau sormatua. Di ulau tu di bagasan darion. Asuang giakma di tua na tinarikon ne. Amang bor na taholong yon. Tinggal ma di hamona salu na pinoperni na tua-tuon. Alani noai pe nang di bagasan tikion. Songot tada ne. Nadohta minuan naturu berduka cita di bagasan pertikianon. Di haroro nami di bagasan tikion hubuk kami do noai di son boraspir. Dohot eme nomor ludu di bagasan na dohot tubuh na tonggi. Asuang gia ma di hamuna salu na pinudian na pinoper ni amang boru na taholong yon. Aso marludu di hamuna kasang apur panggabian perhorasan. Song-song ma do di aka ulaon na tonggi paso-paso na dohatay. Song ma di haroro nami. Alani asaro mahami lasay galugus pasato na kawarspir na pasatami anon upatu pahami pesong peritian na kapaso-paso nang pasato horon nami Tuhan muna wataw kami piyang borsoni majahata sekali. Mana tu raja nami? Bahara raja nami. Tua wagi perudul muna. Pak arso kamu mojo. Iya. Mudah nyari. Iya kami akarajanya Bang Boru. Gabi tu lah. Remu ngaradi hami. Gabi pung, anggo na pung na Loha. Allah. Akaraja nami. Las somanya pasaton parwepir. Hami itu hamu kamang boru nami. Gabi tu lah. Boha kamang boru. Nauli raja nami. Dosro hata. Abang sinurat. Hamudo na mamita. Hamudo mamita. Lauro aku ala. Sinurat do mamita. Si ini maksud tu. Allah. Aka huti-huti nami di bahasa pertikianon. Dia kaboraspir do eme nomor ludu na hubok kami. Dia mu pramusik nami. Beda memang ma godang na hubar tu siasa borhat kami lah mendapat tu pemurun nami.
sai di pagokima di hamuna akka pasapasuna soni madohot boras bir na patupahami di basa tikyon idok na dua-dua pirma pokin na baul-baul persalawan sai pirma atau di muna tujulan narion jomok manang dalan ni pangamuan soni ma taudutima di hamuna kabarbo na pasaguit pasama partikel tu hamuna taudutima mau lihat cuma di pertu namin na tinggal di Arab itu songsongoni sude poparan yopung ta silalay sabungan terlumobi hahani nami tapu bolon nadong di Arab itu anon di pasar tapi betiki tu hamu hami maparjulun na siaponan di pasogit satabi di hamu ima bonani hari hami maparjulun di do di hamu amang baru Roma hami tulangmu, bona tulangmu, opungmu manuai kami sonari, marhiti pajawon. Jadi di son, nunga di hatahon, apara nami nakin, songon siluan nami. Gabepung. Jadi di son, Roma hami mangalir paso-paso, ima siapona ni pasogit, mona tulangmu, manang opungmu. Di do di hamu, amang buru nami dison diharoro nami parjongjong nami molotung sono petorobna dia kat tiki-tiki na mangihut siang giat ma lam turinggas na hami akaw opungmu mangadupi akaulaon di hamu parburon nami jadi di son molotung sono pe non na boy tarbuka kami Ima songon ulos si gajang rabu si gajang mabarita na uli banjang gabarita horat ima hanot tujulan neron si godang si te hapal si hapal mak kapaso nami akabo tua mo se dapo makanan ni luamu jupak nakan ni jalam jadi di son songon bon nami ima songon parhitin ni paso nami ulos ima dia mong baru napahorasan na sa rumah tuaon pinopana na bino onom tubuna opa anak dua boru opa ma bawa dua boru onom may iya pahopu anak panggogoma do pahopu siya boru panggogoma ma pahopu panggwari tulang pahopu panggwaran sada onom pitu welu sia pahopu nami sude baik kamu mah nahobar tu siya mga sipasat kami paso-paso waka bere nami dapat tuh
Sono dia mau persinabul. Setabi pung. Cuma kapanailian tu kapacarian ano Iya, betul, betul, betul. di tading ting ni amang boro nami. Gabi Jadi mapung sama tu ni solu sa tu portean. Nung abi sa kaulal sinita ni rohata di hari sadarion si sa mau tu panggawian ma horas-horas. Lain matutura sa namin. Nai sa ma tu hang nami na dong di harapiton sa ma tu mamang. Gabi pung doli. Mula tema. Jadi partikyanon sa matuhita. Anon akan natapatupa. Ngataboto hasahatan niya kasilianot. Kanino nuain. Mula di hamuna bona hasuhuton. Hami sudi hahanggi na didapo ni siap barapasugit. Baik pesinurat do sudema pinapernapusi dari sabungan do tahadul tapubolon. Songon perhitian ni lastiroha di ulau sormatua di bahasa tikion. Mula hami saluhuna ugoto hami do hasasahat ni na pinatupan nami. Na songon dia penon na pinatupan nami. Hasasahat ni perhitian ni pasu-pasu marhiti ulus anggia ma mangarusi bareng mangarusi todi di hamuna saluhu na pinapernang bornani basa tikion alani mangarada mahita tapasa masih pasah totta ise Lo marulo polo to dinami lasorani daging do to dinami. Molo parwao do hanaking mulai nama muka. Satu penghuniah, satu bonanyari kami. Tetap marga si hota. Kalau kami matur jala manuk kubereng. Ale bagi dua nami pian no tuhamuna akapopu nami. Tetap kurang lupa hamu tu boro hotangi. Aso kalau kami no tos marulao di jolomu. Gabi ada cina. Jadi bagas tikion. Roro hami bonanyari marga si hotang. Molo petuk songo dia pian no nakamang baru dah. Naboy tarbaik kami. Dakku pakai hami huli dutois. Ido pe naboy tarbaik kami maradupok kamuna. Alai mol songo dia penno tipis nano pasatami ang ko pasu-pasu hapal lu jalom muna sana matari bata. Jadi sonari sono mana boy tar pasatami maradupok kamuna. Akka pahupun nami saluhna. Urutin aja. Ala obat do anak ni amang baru nami on. Gabe mang. Obat. Taba boruna dua. Pahopu pangguaran. Itu. Pahopu si anak sara pahopu si boru. Sia. Ima joloro. Gabe mang. Ima joloro. Baik jono baga tortoran nami. Baik. Permusin nami.
dihamuna na marhamaranggi sonok munakin situ parna dang bodinggan ulau non bolo na so pinaringgan di panuturi dohok parsinabur sonari pe pasaton nami ma sere tu hamuna Paparada putar sa lebat ang kita baca ulo. naringgan to stortoran nami parsinabur songon pasu-pasu nami maradupuk kamuna ulus ni daging ang ulus dito di debataro nama baik dak pakai hami holi dak pakai hami tuis iro penabuhi tarpasahat kami bagasar tikyon molo hami nama dok masuk-masuk matari bata asa anggiat lam tu sehat nama hamu saluhu naro itoon do sitorok pinopar mahamu pasu-pasunnya matari bata so ni mahata siak kami bonanyari mau lihat Kami ima pinopar ni puta sila isabungan nadong di hutaon boru bere nang iba bere suang sonima nang hahaduli tapupulo. Di bagasat tekyon dinalaho pasaha pasupasu hami tu pamuruan nami. Boleh norahan nami Risto no kamu sudi na batu nami alai. Tung soko dia pe tibis niulas na boy tarpasahat tami abat tadi batama na manggo yak kapasu nauli pasu dengga di hamuna salhu na aka lain apara nami do aka lain nami salhu na bola pak. Jadi abu minta godang nama Iya po. Kami, asal kamu no parhusi. Panamang na potot.
dial paberan ni pasumpa nami las marwani bade son bertanjung muna asa jumpa son na tua titik nasi na pulung na sokot daripada dia ada doa na las masa tahun nabi sudah dial paberan nabi susedia paturan aja biar perbarisan pergi nami Tutur mahita. Kapoton nabi marasa di hula-hula nabi nami pung noli pung baru bodoh dari dah bodoh tulang bedamang godang na hupartusi bodoh sopa bay Morat
bahami seperti yang pas-pas wah. Oke, jadi bedamang ma di na tua-tua tinah humortiun na binat pangahatan. Bedamang mesti tiun nila sapi mo to hasahatan. Di pasahat kami papajodoh Tuhamu, Raja di hula-hula namin na Martino doon, silitaw doon purba. Sama bertikiran Tuhamu Raja nami, hula-hula na Martino doon, silitaw doon purba. Marsuara ba Rajay? Nungora dia. Dua do. Inarohan namin na namang baru na kibitula na kaulaon nuain. Tong dopiak karok siya dupan. Jadi inarohan namin bulubuhin yan. Sali masuk mahami sudi satu hula-hula na poso. So kanima marpagi Mau natin Raja nami. Di pasahat tayo pajodoh, na manguloy ututuran ni hata ni Raja ni hula-hula nami. Tu hula-hula na poso. Hula-hula bertali-tali si Hoping do si Tumorang. Sama Tuhamu Raja nami. Si Hoping do si Tumorang. Sa lima jauh jalan macam kumahami di Haroro Munang. Dan demi. Dapat kata yon marga purba doon. Gabi Raja nami. Jadi malau marabang muda dong gotu perjawon. Alai hata di purba doon na kono Tuhamuna. Gabi perjolo ma purba Raja nami. Silitonga do jauh ke perjolo. Nga mau lihat men na silitonga. Gabi salah horas. Ini Gabi. do kasih ami. Jadi Tuhamu amang baru nami. Di son jong jok kami ro. Imana marsiala nanialap tuhata amang baru namion. Di saluhut nai rohami saluhut na hami kahula-hula muna nakiningan na marhula-hula na martinodohon. Ima dinalaho pasahaton di saluhut ni hakahata-nauli hata-nadenggan. Tarlumowi ma ditikyon pasahaton boraspir Tuhamuna. Hata ni boraspir mana udon na dohonon nami Tuhamuna. Jolo pasahat Raja Ima. Jolo pasahat Raja Ima. Oh lo. Sahali mga pasahat teman non. Baru dusikok sa boraspir doko kamu ma pas-pasuna. So di dua Raja nami. Oh iyo, jadi mau lihat ya mak. Di Hamuna amang guru nami. Gabe tulak gabe. Rawami di son hula-hula marga purba hula-hula na marha maranggi. Dinalaho pasahato salu ni akka hata nauli hata nedenggan. Jadi di sialani son hata marga purba sidonon nami Tuhamuna salu na hamu akka bang buru nami. Jadi nunga sahab be hatai Tuhami ba pinasaha matuhamuna Arisokamuma nami. Mau lihat ya mak? Arisokamuma ido. Jadi lalados marhata mamer di partikian taringot di hasasa tadi pogun laman yang goruta marga sibolo. Nunga tak kasih Jadi jawab di masa majo perbupir ne bidon Kami Raja nami kami. Ibarat kan sotaro hata tabiro hal persongoni marama. Mangate. Ba para sinoli situ orang. Terus rata te. Kami jalan horas. Jadi amang namalon nami asal nami. Di perbupir emang baik amang musik nomor tusi. Nama boras purba. Kalau orang dapat kalau hadio.
dunia lama muna hobar di persorma tuaun ni amang boru nami di patikyanon. Rolo kami selalu dari akau dua nali hula-hula na junong munakin jalan ngaritik kami di son. Molotu pesa dapat Tuhan nami ate nong dos ni rohan nami doi jalan nami mangilo tu Tuhan tapat dengan bahasa dia kapasu-pasunai. Asal dohonon nami manakin molotu soni pedi bonya kana tulangmu. Dihatani perbepir emena olo merlundu basama Tuhan itu akarina mangihut dipulian ni amang bernami anotong saya tu dia motong akal olo merlundu tu akarina mangihut asal dohonon nami mason padohan istotua asapir poki bahul-bahul pacalongan pir matong tadimu saluna luju-luju dalamnya kapasamota gabe jala horas jadi dia makatulang nami raja nami dihatani berpepir ala nakin nenggolan siatu di dok padiang raja bisa rata meta gabe jala horas hulala nos marwata Tuhan muna hahaduli nami sa balang boru taringon dia kaparita ni tangi yang nama ramu sayo nate sa kauma mo sayo ulena muna amang guru nami marga sipulon gabe tulang gabe dison rohami son hula-hula muna di nama Marangi marga purba dinalao pasahaton songon holong nami Tuhan muna marhite-hiteon ulos sitoro rabu jadi namang irohami Tuhan muna iya nalaho si pasahaton nami Tuhan muna gudang na 10 ludo gabe tulang alay unang pola manarita bada muna unang pola manarita to di muna molotung peadong anu persanggoma di hamuna las marohamuna di si las marohamuna tulang gabe jadi songan nidok ni yakena tua-tua nama dokon hatana uli hatana denggan Tuhan muna marga sipolon gabe tulang adorang so pasatamian non akka hulos to na Tuhan muna molo tung anong ape hulos sakot sahala na majalo so hanata nauli madokon sada silo pauli sada silo pauwi dua silo pagarong sada pe dapotan nauli sudah mahawak kanong dapotan jadi mau lihat ma jadi dison molo konsep naon sian hamuna don pala na majahahod do ami langsung majuhur na saya jadi mau lihat ma alana hatanya tu madokon martapu bulung marbona sakalan gabe tulang gabe ala isod do hulaunon baparjolo mahu atau kami tubuni amang burnami na dison gabe onom ma musik nami ala pasahaton ulos mahami tu pinoparni na tuoton bay ma udang hopar tusi tubuh ni iboto nami opung dosma paparjolo opung dosma parjolo molo opung dosma ba adong do sada disi alay ulos sikalias sapedo ulos holong manong gabe tala oras ala naning mampain ulos na mahami tu bere namion bain godang alang-alang dairi arang-arang dairi
Ala anon ulos holong sada mahita sa luna ba ulos na martohon ng mata pasat pinasahama Tuhan mo na ang gidul nami. Mauliate. Purba. Kamu sa Silitonga nak kanin? Si Purba. Sa Silitonga, dus maroha. Pasahatamu matu si Oping. Gabi horas. Duswa tati mula talingan sak ulos sakko ano sa lima jum. Mamita misan ng gudlang tati. Tetak mantok kamu nun gabi ka pala barisan nati. Gabi jala horas. Jadi songon lima dihamu raja yang buru nami. Gabi tulang. Gabi. Kasih butuh kami nang sorbetua mong buru nami di partikyanon. Rodo kami hula-hula persiat marga si Oping. Sudutong. Batu pahon ulos nami dalam nami may matang yang tamat tadi bata 23 gudang na raja ni amang buru. Gabi raja nami. Parpiak na may sonom marajeng onom ma. Yan ako ni amang buru nami on. Onom buru tuso. Opa may bawa 2 buru. Yan ang nami. Bayan musi na partusi. Jadi kami orang seorang baru. Mesti nak partusi sama satami. Sorti kami mau ada. Isorti sana. Godang na partusi. Sa pasatan. Takas doho raja nami nagabi raja ng buru mula di jolo ho partogi dipuli ho si pemaon di tonga-tonga ho si arong guan asal dia kari na mga ito di keluarga besar hang marga simbolon totong boy di pature damang akan ho bar dia karu di pada tadi pasaton nami do ulos ni Pekora na putar raja na bato rohi tamat jalo ulos pasa persila bulon. Gabi jala horas. Apa yang minta? Soni maraja yang baru dia kaulos na martoholang hera sikop biasa hasapian nate. Kaulos holongan non baru mahobar dia kaulos surara min non nate. Tikyon. Perjolo mata dok moleate, tua mata perdengan basai, ala di leho do di hitahai pason, terlumowi ma di ulaon ni persar mau tahun ni amang bor nang ditikyon, saluhut nai, ala na diramot itu hado hita, boy baga ulot tot tu sonari. Ido tutu tunaboru, tu sehat na mahon na boru da. Una saya pikir-pikir ho memang boru nga sonang beda na boru. Song-soni nang tuang gig kunay Andrian do aman ni Andri. Ba madok mo ate mahamu tutu hatay dang gida saluhu na yan ni pasu-pasu na di. Jadi adong sawati di papunguhami sonanggi. Unang iparekodi na yan do na boru. Adong do di son nang pala ni niya hape di palehani do akka si Benon nanggi. Jadi alani berjumu na di tusadde na dang gida. Oh loka. Jadi mulai tahu kamu mak tutu hatay, lagi bimarkaka, nama tua-tua. Jadi
Sehingga malam tu sehat na ita tujulan narion. Di pudian ni amang boron. Saya dapat anak kana uli mahita tujulan narion. Tusono pecepet ni hataku. Oti so sadia peon na pinapungun na meonanggi. Saya cimban na tu sira tonggi mo tugulan anggi dah. Sehat mahita tujulan narion. Buti ma. Matutu maliate. Jibaga sa tikyon ni Andri, dohot lain ni ba si aman ni Andri, si Pulut. Jibaga sa tikyon rodo hami, sian hula-hula muna na adong dihuto. Jadi tung songi honi pun di haroro nami di saluhu na akaburu bere bebere las maroham jibaga sa tikyon. Nang songoni manang di arisata borsa surumong guruna adong sabanyara sahat tu harapituon. Tong doro di bawah sadarion, jadi ataboton ini saluhuna, Tuhan nope di pasahat, di berdaharata las maruham, sayang kiat masih roni Tuhan, saya tongki mai tugula astimat tusura tusira, saya Tuhatta matotong nama dongan hita, dilihat damai di hita, tuari namangi hut, songoni ma hata sian borsa surmonggur nang songoni di akka hula-hula muna dong diso boru bere saluna, mau lihat horas, mau lihat betul. Amuna salu na lumabilek ko te. Nasapen do ito disoro do hamile. Hula-hula muna siap perwuduat dohot na hudak potami dison. Ala sahab mabarita tuhami nunga parjolo amang boruna taha holongyon ima na sari matbaon. Sirono nabi di hamuna salu na secara khusus tuang boro. Mula sono jupa ulan kuda ngakasi ulah hono. Pagiduan nami dosroha. Dangan dong nasotar patu pamulu dosro. Ada posro aku. Nah secara khusus Tuhan baruku. Hubere karena kaning ida pol dapol hotorus. Unak pasut tuku na baruku dah. Ada na baru. Bikin na baru kodorai. Ada na baru dah. Dah saya mau si doko-doko na baru tuho. Didok na dua-dua ador haduka tanggo ihok ni lobu, ador hati tanggo ihok ni horbo. Di pudian yang boron na baru. Pepeng maho saur matua, patugu-tugu pahopu, sahatu namar nini marnono. Hebat tu raja nami. Urut tu si. Taduti. Songo perhatian ni tangyang nami. Perjulu sehali 10 ma jo baju nami, Roma hamu saluhu na le nami, rapdo na boru nami. Nama Ranggi termasuk do na udah petami di zona ke Bapak, asal lima pehok kita. Ya, betul. Iya di dona tua-tua. Emesita batua mapar linggoman di Siboro. Di pudian dia mang boru na taha holongyon. Debatado yang benar dua alai tanggil saluhut nama hita di Baroro. Amang nama lo nami. Baik kamu musik kasihnya seperti sungai. Dohot. Lo nami. Bain musik halalas niroha godam. Akaulau di pargel lengon namen asal Para putar raja hebat orang usuk kita. Tasalo na pasaut. Kita damang ma asa hujano asa tupi ta. Edo gabi oras. Amang nama lo nami bain musik na obar musik. Na narong biar biton. Tuk sono penuaing perjoncong nami tong sopi kami las maroha muna.
terlumo bima nasionalis satai. Roro hami di son marang na biga-biga. Saya matutu tujuan narion. Saya dapat itu hatta di Hamuna las niroha. Gabi itu lang. Tuk songoni penon anggaran dasar. Nabuhi terpasak nami. Siya kita ro jalan lautu hita. Oti sosodia noni asim matusira tonggi tu gula nalopak yamu tarsingot tuha jajagar ni pertuan yang baru nami. Gabi na nami. Songoni mahata nami. Anom mari pasatani tiki nama pasaton perhitian di holong nami. Gabi na nami gabi. Tuang giku amani apen di son hami akka paribamu dohot marlas niroha na paborhat to babat taon las niroha dulot to bereng ma dia ka hula-hula to saluhuna siya na mamuk kanak kaning jadi sengkiat ma dipurian ni babat taon jupang akka dus niroha las niroha na lao paborhat ton babat taon jadi adong di papunguhamen non anggiku paribaku otik susadian noni sengkiat ma tonggi ma itu gula acim ma itu sira so ni masa ni hataku sian hame akan namar pariban terlumo bima tu bapak ni siapet dot omak ni siapen mulai hati mamang. Oke, mulai hati bang. Roha misaluna kahula-hula muna nalahu pasahaton holong nami nama Tuhan muna songon hulai mataku senak kini ingat Tuhan muna sada silok pagadong dua silok paubi tuk sada pianong anda dapotan ulos holongon sudah mahamu akan dapotan uli doh tu amari holong bay pokoknya saya mau silo holong ni dah udah tu amari holong ma pita dalam ma ai ma holong ma jadi wah godang ta gabe jadi Tuhanmu amang permusik nami ala nang padalaton holong na may ulos holong tu aka hela namion bere namion bisa luhuna ka keluargaon babay ma godang hobar tusi mau lihat ya dapotan bang dapotan Ino sikop kita sikop Sai paian ma Jesus di goduta hangoluo marang hatarai kaulan malomoni rohana tapadao macat di rohai molo Jesus domian di rohata ingoluta taulas di rohama wada beon moluni pardagingon itu hata radedo isude para siroha dotugari debata sigonggong parlugutani somasa ditahe orang di Tuhani disude nati ngopanai Dapur saya di hatari Tuhata Isarihon Tuhata dototo Berlas mardongan olopolo pasangan pun doarni Tuhani para siroha dotugani Debata
Rosi pangonuhan say tatap maawon sayunang madaw na Rosi arohan ko Rosi pangonuhan tibur main mau anak pututu dohot mudar ni buria iya son habas maaf iya setuju dohot mudar mi buria iya songon habas maaf gogori mudar mi papa taramadia dodi pargodui tontong marodua rosi pangodu rotibu baik mau anak pututu dohot mudar mi buria iya songon habas maaf iya setuju dohot mudar mi buria iya songon habas maaf Togu marohako say tay diyaw tuho ay lakami toto nay tiruwa kudo Rosi pangodu rotibu bay mau anak pututu dohot mudar mi buria iya songon habas maaf iya setuju dohot mudar mi buria iya songon habas maaf Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan ku salah, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Suka-sukamu Tuhan, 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 suka-sukamu Tuhan. Hey, hey. Sungguhlah hidupku telah ditebus oleh kuasa darah yang kudus. Sekarang hidupku bukan milikku lagi. Apapun yang Tuhan mau lakukan, apapun yang Tuhan mau inginkan, asalkan Tuhan ku senang, semua ku relakan, namanya dimuliakan. Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan,
Tuhan, suka-sukamu Tuhan, suka-sukamu Tuhan. Yesus kau kasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Karena kasihmu padaku, kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian, tinggikan namamu. Jangan gendang, ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya Yesus kekasihku. Jangan gendang, ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya Yesus kekasihku. Yesus kau kasih jiwaku, sungguh ku percaya padamu. Karena kasihmu padaku, kau tebus dosaku. Dari mana? Dari terbitnya matahari dan sampai terbenamnya, ku angkat lagu pujian, tinggikan namamu. Dengan gendang, ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya Yesus kekasihku. Dengan gendang, ku puji dengan kecapi. Oh, ku bernyanyi, haleluya Yesus kekasihku.
haleluya, haleluya. Soraklah haleluya, oh soraklah haleluya, haleluya. Jalan serta Yesus, jalan sertanya setiap hari. Jalan serta Yesus, serta Yesus lamanya. Jalan dalam suka, jalan dalam suka, jalan sertanya setiap hari. Jalan dalam suka, jalan dalam duka, serta Yesus lamanya. Jalan serta Yesus, jalan sertanya setiap hari. Jalan serta Yesus, serta Yesus lamanya. Jalan dalam suka, jalan dalam duka, jalan sertanya setiap hari. Jalan dalam suka, jalan dalam duka, serta Yesus lamanya. Jalan serta Yesus, jalan sertanya setiap hari. Jalan serta Yesus, serta Yesus lamanya. Jalan dalam suka, jalan dalam duka, sertanya setiap hari. Jalan dalam suka, jalan dalam duka, serta Yesus lamanya. Betapa baiknya Engkau Tuhan, kasih-Mu karena berkesudahan. Betapa mulia nama-Mu Yesus, jiwaku diselamatkan. Betapa baiknya Engkau Tuhan, kasih-Mu karena berkesudahan. Betapa mulia nama-Mu Yesus, jiwaku diselamatkan. Hosana, Hosana, ku memuji Tuhan. Hosana, ku tinggikan Yesus. Hosana, Hosana, Hosana. Hosana, ku memuji Tuhan. Hosana, ku tinggikan Yesus. Hosana, Hosana, Hosana. Betapa baiknya Engkau Tuhan, kasih-Mu tiada berkesudahan. Betapa mulia nama-Mu Yesus, jiwaku diselamatkan. Betapa baiknya Engkau Tuhan, kasih-Mu tiada berkesudahan. Betapa mulia nama-Mu Yesus, jiwaku diselamatkan. Hosana, Hosana, ku memuji Tuhan. Hosana, ku tinggikan Yesus.
Hosiana, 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 ku memuji Tuhan. Hosiana, ku tinggikan Yesus. Hosiana, oh Hosiana, Hosiana. Dari terbit matahari pagi-pagi sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Puji Tuhan, puji Tuhan. Dari terbit matahari pagi-pagi sampai pada masuknya sore-sore, biarlah nama Tuhan dipuji. Dari terbit matahari sampai pada masuknya, biarlah nama Tuhan dipuji. Dari terbit matahari pagi-pagi sampai pada masuknya sore-sore, biarlah nama Tuhan dipuji. Puji Tuhan, puji Tuhan. Dari terbit matahari pagi-pagi sampai pada masuknya sore-sore, biarlah nama Tuhan dipuji. Happy yeah yeah yeah, happy yeah yeah yeah. Saya senang jadi anak Tuhan. Siang jadi kenangan, malam jadi impian. Cintaku semakin mendalam. Happy yeah yeah yeah, happy yeah yeah yeah. Saya senang jadi anak Tuhan. Siang jadi kenangan, malam jadi impian. Cintaku semakin mendalam. Happy yeah yeah yeah, happy yeah yeah yeah. Saya senang jadi
jadi anak Tuhan. Siang jadi kenangan, malam jadi impian, cintaku semakin mendalam. Happy yeah yeah yeah, happy yeah yeah yeah, saya senang jadi anak Tuhan. Siang jadi kenangan, malam jadi impian, cintaku semakin mendalam. Lihat tuh. Unang palihat tuh. Masari no peawa Tuhan, roh aku mah kuleho Tuhan, na volpene honoku no menas tirohan, jalo ma Tuhan, saya las marohan, jalo ma Tuhan, saya las marohan. Hui ngoto hata male Tuhan, iko sari honomu angin na metan, ape homa tangan musakan, idak na otiki ulo sudarian, jalo ma Tuhan. Saya las marohan, jalo ma Tuhan, saya las marohan. Oras. Takas bay namang godak sobay asal putok kami akan raja di hula-hula namior berdawak.
Nami asa parapat do panata patau to ba pangalapan bulatyo baik damang dihamia sa hatan los padum itu studio ne sahabat kami di son nasara si taon non perisa doho si sadaras neroha Kaya imbau lati ma. Dison, Dita Ibabu Muhammido, sesuai anggaran dasar. Dita, perdosi. Hita ro nama bentuk. Hita ro nama jaro. Angke mato pakai punai. Tongki itu gula asem tu sira. Nalau pakai muna di perguling nyari ini lain namion. Sesuai wadi mahami diamu dengan nama sistem. Pasahat. Nah saya tersimpel-simpel. Songan di mana? Nenggolan. Doho dengan julu-julu. Alaina gola pun saya. Jadi. Tapahatop. Saya itu masuk-masuk. Tapi ada waktu. Asim tu sira tong gitu gula. So ni mahal kami ke. Tore terasa hak. Waning gulan. Manik manik. Mau nanti madi hamu saluhu. Ai dia manik. Orang sikop akar raja ide becong-cong. Sono raja nami. Tutur raja ijo. Mulai sakijang sa utoro asa radihan. Di Simatuan ni baru nami Lipong. Gabe. Pasaribu. Nenggolan, Manik. Molo kami pasaribu raja nami ngarisin non. Lipong. Gok. Gok. Nenggolan. Gok. Pardosi. Manik. Manik. Gok. Gok. Tapatos maparjong-jong ta. Neng Rosi matu di Boruta. Kami akka kileng musian pasaribu arong do ipatu pahami siya pungan nami. Gabe ang baro. Upasata mi majo tukitui malangsung. Katahon. Gabe. Mulai hati mari Tuhan, mulai hati manang di kita saluna, tarlemobi di hamuna sima Tuhan kami, di son rodo kami, siap punguan seribu raja nehuton di bapa nami, di mau desi kespina, napa buahot, nasi sadaroha, dohami, dohot, napa buahot dong, nadohot dohami dong, marhubut niroha. Jadi alani, dang nana si patudoon nami, Dios roha nami ma, bahwa muna Tuhan muna hula-hula nami, jala gomosti pun nami, terlemobi hamuna pinoper ni si matu nami, lam terida ma, di hamuna dos niroha, imatang yang nami siap buru, jala ima hatan nami, mulai ma di hamuna. Mulai ma raja ng buru. Rodo kami, paparamuna nababuahon, nadoho do kami marhubut niroha, jala gomos, di dalam no pertanyaan nami, asabuin yan, di jalan nari, lam terida ma di hamuna, akka hulolami, akka hasyaton dos niroha, ala mangalak dobi kami akka paso-paso siya kamuna, jala ni umma tangyang nami tu hamuna, asabuin to kamuna mandirir kami, molo betong sungadong, ipaburu kami, songon ni tangan nami, otik dang pala pujion, udang dang pala hataon, umma dalan nami, mangurupi, bolu-bolu do hataon mangurupi, jala umma dalan nami
pasahaton silua nami Tuhamuna raja nami. Las maruhani rajai majalo, jala oma tangyang nami Tuhamuna, tu amat tadebata. Siang giap mang, dapot hita namar si haholongan, namar hula-hula boru, dok namar si batua. Songonima hata siya kami marga pasar ibong molate. Molate ang boru. Si matua ni ang ginami pardosi, songonope lekku haroro nami, yala di partikiam ma, halangan nauli halana denggam ma. Kami naturut do kami berduka cita di parmoding ni layon. Bolotok songonope lain naut haroro nami, asmarwamu na lekku. Oh, lo tulang boru. Jala kami lekku, songoni majo harwa, tor sepiga kami so. Napuna tangi sa boru, imo to hami di. Udu timang boru. Odo tulang. Borotok songonope paronami setongkima le usira. Tugula dong boru. Oh. Acim tu usira. Ido. Makil. Ala, udu timang boru. Udu tima hadoli. Sahat do hujalo habi. Nuaing di partikero di sata mi di pogi ni lamanon di mga ruro bakini damangon. Nuaing pe amang namaron nami. Gabi. Ubasara hami ma totor nami isop mahai mengelit laus isop mahami mano batar songo ni ma. Gabe ang boru gabe.
terpasata mi akagelengmo dalammu martabyang may tuamat tadi bata anggiat gabe ni tangan nami sinur na pinahan nami asabuy sangap jegar hamu dia ka area neng ro benon nami raja nami lasmar rajai menggabihun akka napi nasat nami songon lima saat asiat pasaribu sepah pasat tami itu perdosi Tui pasaribu. Na depak badagi, narotu paradata do macak konadat. Baru tu si perdosi. Rodo haro silipong. Narotu paradata do macak konadat. Hataku pada kitu hamu dua do naros batu di burta. Kembali ke leto. Ayo. Jadi soalnya marah nih ngasih kok bebas raja akka masuk-masuk. Buhami. Yo deh. Ben. Terpaturiamu Jabar Raja Bius do perangkat desa Panggonggomi di Utaton. Pertikiran bahasa Thai batu hamu amang. Di Saur. Sarumatuaw ni lainami di Bagastikyon. Sonang sore ribuan dohida. Saluhuna na liat na lulu. Amang suhut takas do hatahonon nami on sian hami na dua-dua. Gabe raja nami. Nga baga ulot tahun di baga sasadaryo. Alay marpangidua kami sian na dua-dua. Hina baga di ulaon di budian ni lain nami nasor maduodo si berengon ni dongas sahuta. Gabe raja nami. Alay pos norohan nami di hamu paparan ini. Amang boru nami do iwotokon. Ang giat martangi martinangin marbinege. Amat tadi bata. Nalahu pasahaton nakadalat pasapasuna. Tutonga-tonga muna di pinoper ni napuro nami. Gabi raja nami gabi. Di bastikon nung atong gudang. Akadala ni paso-paso. Sian horong ni hula-hula muna sa lahuna. Las maroha muna dalat yurma akadalan sinadalan muna. Asa hono nami masalah na tua-tua. Asa balitang man napagabi na ni tabu-tabuan. Arimu matok suhut gabi. Dalat takas na liberik kami hamu namar sepololuan. Wan patutulog sa nami. Asa pirmen na poki bal-bal mga pasalongan. Pirma kator di muna jom-jom dalan niya kapasamota. Iyem matutulog sa nami. Asa pinati kukutur manizolo ni tapian. Manang natudi hamu mangalaka, poparan ya kamang boru namion, tusima dapotan. Gabi tutura sa nami. Tinala makaluli kerejo, dia kapoparan naminon. Ang giyak matong, dabot na uli, dabot na dinggam may tujulan na riyon. Amin raja nami. Kalau naman untuk ilmu dari mana, saya dilihat dia kehabistaran. So ini masih lawan nami, nong dapat ka umurna, tumibu ma dapat surokan itu. Gabi raja nami. So ini masih lawan nami di hamu, bora suhut nami. Mardo ka molate. Molate raja nami. Gabi mang gabi. Ison rodo hami sian pemerintah desa. Ima tina merasa hami tong kehilangan di parlau ni na tua-tua na taholong yon. Jadi tu songono piharo nami lasmar hamona jaladong donon berupa tukar teras buma tung susah dia pei siang dia ma bu berbuah hormona ho denggan tu songono pehatan abu tepersatami mau lihat ya ma mau lihat raja nami yang muna-muna suhun nami saluhuna gabi mang upay huti hutami do udah uta di bagasan sadarion tangi do mata de batali tangi yang ta di nama muhai hita satu nama ni kopi di bagasan tikion si kodo ulota di bagasan las niroha dapot sohon do nama tua silam lam uruk-uruk silam lam itu ba dadana darong nama rengutungut na satu nama gudang sudi marlas niroha selanima di hamuna saluna keluarga na tinading ni damang nang sormatuaon totong do pengoton nami hamuna asatong marsihoto amo tamata di bata asa di bata nama dongani hamuna saluna
di pudian ni damang nang sarumatuan. Asa doron na masong na matua sa tapulan si bagading dinudok di pangiringan. Horas mahamu na salut na marhamaranggi. Sosong ni man na mga hulaw boru. Tilatakas mahamu masih paring-ringan. Song ni masa siya kami. Siya tonga-tonga ni huriang pardon mo natin. Tika Maria Raja lamar meja. Gabi Itu bang boru. gason na tua-tua. Terlumobi mahamu gula-gula nami. Pengudo sian pangurupio siak kita do namar donga sahuta gudang na 6.030.000. Saya denggam matutuyan non pahiota na wakka na manutubi akan na hurang domang manabaya Ya, kana bang, mulobi. gabi. Mau lihat ma. Mau lihat mama. Perjulo ma asa ado laus namar dela ni manok kita ta bayar rumah tu di bulus nama ngulusi tarsoni ma setoro sikok ka ulota padahal kau ma doa ka bolo na hobar Rusia nomma tikina mara naroi manok kasida mu se Na perhatian ma perjolo. Perjolo ma bius bulan Vai na. ma olo ibai petang no par Perjolo ma bius bulan na pasaribu. Pasaha. Omar Janani Lasmar Rohamuna. Langsung memardala dok persambaran. Paduaon bisu sinaga. Situ orang. Situ orang. marjaya jariwan Omar Janami Lasmar Rohamuna. Patuluhan bius sinaga. naga Omar Janami Lasmar Rohamuna. Paupatom bius sitinjak. Gok. Gok. Mula tu Gabi macalah horas. Udu tilazima. na tua Ada ruang. pete amu jo na tua do be Na tua-tua satamu di jo hutan, na Be. tua Ido. Natutuni huta. na tua pasatamu Pasaha tu natutuni huta. pasatamu idia jabar Dia jabar natutuni huta. Juna sahur. Jabar natutuni huta. Pasaha ta. Betul. Nang terlanjur awak kau. Nga? Ano? Ngapain mah? Pemerintah setempat. Pemerintah setempat. Itu baru. Bolo pangulan Uriam nga sa binakin. Nunga. Tu parmeja. Parmeja. Nga. Dia tarsongono dihita. Terlalu dihita bius. Sakta memang. Nga. Perhatian pengulan Huria. Oh pangulan. Naperhatian pangulan Uria. Pengulan Huria. Jadi. Soksoni nang diulota di bagas sadarion ulon saruma tuani na tua ta na taholong yon. Bagak jala uli petu tami do siap bius sian nama muka san nama ujungi di bagasan uloton marlas ni roha do saluhna di bagasan las ni roha di haroroni hula ulota nang songoni aka keluarga di nama polongi ulota di bagas sadarion. Gabi raja nabi. Siak kami pe siar raja bius di sialani di hamuna bonasu bolun anggia motetu tujulan niarion di pudian niari ditinggal honi damang na tua na taholong yon di hamuna saya tubuh ma akalas ni roha saya tubuh ma di hamuna akka pasamotan nauli nerenggan do akasakap di pudian niari di hamu songo puda di tua madohon nami di hamuna nungaben na gajang tiang di rumah gajang ama tiang di sopo ngagajang umur na tutuon seumajang ma umur di hamuna Hebat itu raja nabi. di sialaninang martamiang dohami tutu dia kabis do na tua bangunan Nuria di pemerintah tempat senon siang giat matutu hamuna di pasu-pasu tuan di laka do dia katujuan nalau sudah luma tujuan narion so na do na tua ma dohon nami di hamuna di ulota sadarion mesta batua mainna parlinggoman si boro amat tari bataro sila tua saluhut na mahita di parorot Hebat itu raja nabi. balitang may napagabi tumudalo si taduan arit tarugabi ala totong do di ulota sadarion totong do bagak jala uli ulot toton di bagasan Marsi Paolo Lolo Hebat itu raja. sa ni sulu menna sa tu bortian dusaha anon tataruhon na tua tahun tu paringana pastok kinoni sa madeta nauli sa matu panggabi sibuk di ma sakita di selani di hamuna bonasut ison adong do di patupahami songon dalam perhatian dalam ditamiang tomat tadi bata asa totok kamu di bagasan pasu-pasu ni Tuhan molotung sonoppe na boy terbak kami Syar Raja Bius na tua-tua pemerintah tempat do bangunan Uria las maruhamuna
Para musik nami. Gabi. Alala pasaton. Hulong Terus ni Rohana merata, mami. awas selalu memacalo teh. Baik kamu ma amang nau Sudah bersuci. mahita na mo ng macalo. Kilalaw kami na imarhiti papada muna ang kerajaan namin. Sikap matutungin kami ulas ni Roha muna ini basa tamu peritin di pas-pas itu kami. Jak kolonnya kangkin kami may doa akapino parina bangun saluhu na to akar na baguton. Partikianon romahay manabuhamu pasahaton akasinas ni Roha pangalapan di pas-pasu di kami saluhu na mga radyo marajay parmusin namin. Ya bijilor. Pedamang budak sopai. Kutiok maun ano mapehon. Para musik nami. Songon edot ni tua. Di tahun ni tio lai panuhatan. Baik damang masih tio sasak tu kasatan. Idea Jabari. Partikian. Songon ni Maria mulai tangkis.
alana masa ina turia tabahi bil marhatena oh lu ngeborun ikhlas mengabe dia mana suhu alana masa turia walau tamada mangon penghormatan terakhir itu teman-teman Huria sedama rohatna sedama tahita lapo berhatun dan mengontingan persatu kinani asal dia inaurkan ni ulau tadi bagasan sedario saat mapasu-pasu dalam muda di pudian di dalam jadi masa kami saya tunggu-tunggu Huria berpagi dua Tuhan muda selalu dan keluarga nak parah di dalam dosa dua udang baru kita emang inang dari hidup sedia sah pas-pasui dalam muna nau pirasaan ni akan nama wiroha sok sunima nang akorong di udah muna dulota di bagasan sedol siapa ni mata bahasa ada marhata martangiak mahita kau puji-pujian mardongan maulia tema Tuhan di sobohon nasarohan nami di bagasan Botariot Tuarofam bila dah hamil Tuhan balikan di holong mau dihamil lubui manang di bonasuhun namion ibadah Tuhan di partuoni aman namion di aman nami naung sarumah Tuhan di nama muhai le Tuhan satu nama di kopi di bagasan Botariot totong dari Tuhan di teruiho udon nami boy mardalan udon nama dari Tuhan di bagasan las niro atau kalimat atau nami habis lalu nasi atau katungan di Huriam marpangiru akan teropam muda badiai sah pemasalu na pasu-pasu na pinasaan akan marong iroha lumubi mana pinasaan di hula-hula nasida di ulaun senario ni Tuhan asanggian ni Tuhan di pudian di damang na usarwa Tuhan saat majaron nasida Tuhan pasu-pasu di tunga-tunga di parang nasida lumubi mana Tuhan di ina nami na magkabaluhan aman nami na usarwa Tuhan posuruhan nami Tuhan na totoo pasu-pasumu padahal ni ngulungan tokati kini ro di hatuan malunan ko. Asa do tutup dari Tuhan lalaho memudah-mudai akan peparanda tokati kini ro. Atau untuk kinaran kepada Tuhan yang buat mahami itu bagai doro penghormatan terakhir itu tuaman nami na usor batuan kumatotong nama tomani hami nang ngajari hami oleh Tuhan dina patu kacara hami di tomatomani hami. Sungsoni pada Tuhan nang dinolapataruh kami dia manami oti nganan persatu kinani atau tungat Tuhan asa merujuk ulon namion di bagasan kolong ng rastiluhan atau gigitang sa lupunan nami yung molo urasa yang bisa kerusuhan nami asa talumpa mi majaro pasu-pasumi jalo tangian namanya Tuhan bolan mengasahon gorenak Tuhan Yesus Kristus martaniak kami Tuhan asini rohani Tuhan Yesus Kristus kolong rohani wala mata amata doon parsauran ito di Purbajay matutong nama dongan ini tahun besar Buddha. Dihamuna permusik nami. Amin. Permusik. Asa burhat hita tu gereja, gereja mahita sia nomor 235. Mengarah mah bor. Gereja hita sia nomor 235 langsung tutup babatang. Lo asal laut tu Yesus ku tu dadau. Lo asal pada foto debatanku asa dilapung na asa dilapung na Tarusi obudi. Kiku asamurat matut dingku lamar tidak bohemi lamar tidak bohemi.
bang. Soma Semuni. Marahiti-hiti kuan di mata ama, do kuan anakna Tuhan Yesus Kristus, do kuan itu di perbadian. Abu do haheheo do tangaluan hina Tuhan Yesus. Nama mulu garuk na porsia dia atik pe mati ibana. Jalan mati ibana ruli saleng nililengna. Doro di seleng-leleng na iya hatali Tuhani. Boto hamuma nama koron habenge todo mangujunan na Tuhan Kosyamuna. Jadi mula masukut halak akan apinalua ni Jehovah. Jala Maria iya rotus yom. Jala halas ni roha seleng-leleng na di atas unasida. Dakotan hilas cokas ni roha nasida, alay mabusma anggo arsak do hui. Dinamulak tinogihon ni Jehovah dos tukalak na bernipi do kita. Go parekelo ma ujui pamangata. Dalam marodo polok sidatta martarino maujui di tonga-tonga ni akka perbegu godang mana binahi ni Jehovah itu nasida. Makira maahro iyo ma nariho unangarong na buat tupalmi martania mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan yakka na mate do hakka na magulu. Hor na punahami magulu manang mate pe hami. Dan tertiup kematian manang tanoma pe hami. Ay hodo Tuhan nami nam sumokop kami jala ho na punahami. Setiap matangan nami, urupi kami bertihita pakokok mi, asa sangat kami Tuhan luar nasura-sura. Amin. Amin.
riwayat pakobasion situa Berlin Sibolon manang opung sialong doli nahina. Tubuh Maamangon tanggal 1 Juli 1950 marhasotan Maamangon tu inang erbo rusingotang di tahun 1972. Ujung marhuria tu baniara do peruas nasian cinta dameon sekitar tahun 1920. Tapi 1920 sia Amangon gabe learning situa di baniara. Nampe diujui mardalan pat dope marminggu tu baniara. Dia burjuan Amangon do makobasi tarsohon mengajari sekolah minggu. Dungadong parmingguan di area Rapituan 1930 totong do dia burjuan Amangon makobasi huriai. Jalan di tahun 1930 ditabalhon Maamangon gabe situa nago sahatu na jongjong gereja HKBP cinta dameon. Dia burjuan nasida do makobasi huria. Dapat matikina jala di tahun 2020 pensiun Maamangon siang pakobasion na dihuriai. Alani go ma 20 tahun Amangon makobasi dihuriai. Moting Maamangon di hari Kamis 10 Mei 2026 tutup usia 70 tahun. Songonima riwayat pakobasion situa Berlin Sibolon nahina. Bila sama pertikianon madohata utusan sirkos menguyata dikata pengakulion. Kasar nato. Mau lihat Pak di pemuda di Riana. Apa saat ton dan belum dia mengpertiga satu Tuhan yang luas. Nah, kata persidangan. Tuamang si tua bilik mana mampu selalu si bulono pensiunan siang pemuda di Uria narong di gereja cinta damai songkai madok ketua selalu na keluarga selalu yang kalai nami nampau nami sudi mak keluarga na songoni be putusan ausian Kuriata Matok kata lemang idoa ngapasiun damang pasiun lo selama siap kuliah tau mangidoa amin siap ruas kita dameo arong banyak kamu salah nama kalian jutun semua dia ba nggak tapi bikin akidoa ya pengorbanan ni damang mulai ang gereja Boniara satu gereja cinta damai langsung pasiun siang gereja tahun pasiun selamana damangon siang gereja tabun tu gereja demangidoha siang ruas saluhna tuamu amanami manai nang bau nagbe paromain ni damangon nalang mengganti damangon nalau mangalan jutun Mamaditaw katang Tuhani ibagas dirutaw. So ano yung mga kasya kami siya ruwas sa luhok na kung sipet bibet kami las maroon na iha mo sa luhok na keluarga na tinggal ko ni Demamo. Wala diba ipungata. Diha mo na manami inanami ruwas di Huriata. Doon na mo ito kung inako na kadama mo. Tapi nanti pada uriat tapi kurang terkerai. Tudama situa berdiri si Bruno. Mudah tempat yang mau kita. Anggiat ma isyarat yang tidak tahu kita debata. Yang apa dari mulut atau kata kinero menonton ma kolonta menonton maras nerwata atau kata kinero. Song-song mana dia masalah na yang aku di dama situa Berlin Sibolon serta dia merasa duka di bawah. Oma penghormatan terakhir sudah mau di bawah
mahudo di tongan alamat tapi uji ulautan berdalan di bagasan podong dan las roha usikop sudi isudi bahasa di Tuhan doi di tongan ni berdalan di ulautan dangalan di agogota dangalan di malautan Allah bahasa Tuhan ni di pasikop sudi ulau perseruan Tuhan ni nang di bagasan tikiope Tuhan nama mohon pengorbanan terakhir Tuhan kasih terhormat Mungkin mah dua kali kini nampak di punya di dalam nama surga Tuhan itu si kopan untuk pataro dengan persatu kinani buat mah terlalu punah pasu-pasui di ulauta di bangsa sinario Lumo bima di hoina inang burwata tuhoro inang tunga mahiu pamatang wadate na pikiramu di na marsirak ko siya dalangon alay asi marahoni Tuhan di tangan nami marhite huriato di hatu mo dinang ditabari bata mariwahai palsu ditabai manang katiagi umur asal dia budu bewaina lahu muda-muda yang kamu para motor katikiran itu saya marah orang dari bina pasu-pasui di jalan kamu para motor saya lima kamu semua yang partai yang tidak batang saya dia satu nomor ini warna lohaina pasu-pasu di batang tok katiki dan itu itu penghormatan terakhir saya tonga-tonga duriata dia harus seluruh keluarga hormat benar pas satu nasa muda-muda terlibat asa dibata totong nabiya di tonga-tonga ni keluarga muda baru nanti kawaparan ni nama ng surga tuwape dia ke porsikola saya dibata nama ni hubisu doon pamistar to katikirin ko so di mana dia kabar kerijuan di Batama nama dongan nasida nama duluan yang kaudona asa nagabi anak mulamuan ni itu atau ni kana do data katikiran ko jadi so lima nama dulu nam to Tuhan muna yang aku ni damang nam surga tu on nama penghormatan terakhir tu damang si tua si pulono dia ngadera lawan nyari be nunga usul kami aku nama yang aku ni damang nam surga tu on nama terakhir nama Permota damang tong dodoro nabi so ngaido ni dua sendiri atas yang nama tampuri yang antara saya mau nama ikunanong mau begitu dua segi damang iwa pengharapan nabi saya tonga-tonga duriata mungkin di waktu di hulu di damang kurang buka ada berapa nama lawan dawati umur madongan ihan alai bagi diomma di tonga-tonga di hulu ay marapagi doto munaya nakon di damang di buhana di Batama rohamu nama lawan dawati ihan di kurang dong bayangan hubungan laho madongan ihabi dari para dari tonga-tonga di hulu so di papat doran nabi Tuhan muda sadukna jadi mula tu orang lebih jak pada nabi jakai perhadadu tonga-tonga di hulu saya di Batama pasti kau beri dia kah perbuatan atau kaki kiri bro. Jika buat dimahami tonga-tonga di hulu orang muda.
Mari dengan Panitanyon haporsial si Jok donak kanang ala perlu jong di ngulu di debana salhuna sinulong di debatandi nang pe perhati pasore kana masa
70 tahun natutuong telah pergi nakaringan tahun 2020 ibarat pensiun berarti merupakan 70 tahun ibarat pensiun melewati batas aturan mungkin tidak ikut pengkubasian untuk masyarakat balita haposion mai kamang nyan tutu helana ulun dihuria do atas itu baru dia besar ibu anak pernah mulai itu kadang anak-anak kalau anak-anak ngalor memang suatu bang anak ngalor tau anak tadi yang balita dokur haposion ni amat situ berdiri sepuluh ujung berdelat ibarat itu banyak jangan kalau tokoh orang ibarat di tahun sebelum dungi di hari rumah bisa dipakai sekolah minggu di mana ada Robinson. Jadi kita mau dia mau anak anak lokal. Anak opar di situ orang mau kanang nang sangguan dokter kalau kedua kamu dari batasan hataman nama sosial. Pas ini di batang di kamu naik tanian ini tutup deh. Pasobor ini tutup deh. Alai main nunga malak ke holi-holina, nunga tanggal sibukna. Masuk memang utama perempuan nama nonton dalam nama bija imam bangira di batang. Nak kita nak di sibukon, nak kita boleh mana nak tanggal sibuk sepamatangna. Las pisino diurupi sidok kita. Bahwa hinauli di mundo, ima perjalanan bangira di batang, ima pertikian bangira di batang. Las ima patulog kamo kamang maghidi sa luna kagaya mo nunga gudang diuga di bata marghidi amata situ berlin si Bruno di huriao di hutao magbuat comay managa Tuhan Yesus kubutihan mo las terpamunas pasu di bata berdua di jurnal amin martangin taruh nami ma alay Tuhan pakai na posomong tutama para dia na pasok namin nunga tung macet udang dipelehor di bana tikina nguluna todina pikiran na tuho asa cong kuriam di banyara dohot di cinta nabiong jalan nunga jong kuriam terbuai ni pakubasyo ni naposomon rapdohot akal doanna naposom naung jinom omma ubutan nami pakubasyon harazaumu di ulian kagaipe cintaranya. Jadi tiru marihana kasudut na poso makosong situa na marhuwas di ulian kagaipe cintaranya. Asa terpasu-pasu sudi buas di ulian. Di tomat-tomat ini akan yang tangan sida. Sepasu-pasu ma anak doho boru ni na kosomong. Lubobia kapahok puna Tuhan. Homa na mga lehon hai paso. Dia disukot yang istaran. Di para pinotohan dohok iluwa biar pada pokok dari jorong mana terpasu-pasu nama barita na ubi tujulan daron sudia kapok parangna jala si solohok nasida homa nama masu-masu dinam pinatupani kasubuton ulaw parsopaw pasangan pokok di pertuaw ni natutuanan masana magwar mumebali Tuhan siya nasa holong ni roha dohok roha molian tuho di patupah Sudi akayanak pemulaw ni pasangan pokok yang dilewang. Pramoti mahami nila pataruh bakri na posomong. Lehong maari na kiu dohot dalam naporhot asasonang suri buluwak kami. Satu komang guru nami lehong malihami aka ari ni nguluduk tahun na dumatan. Asal koto bahami manguluti pakubasyon na posomong. Asa pasangan kuat muda bagi itu teman-teman kuliah. Markite Yesus Kristus Tuhan nami kami mematangin namin. Amin. Yesus,
Jadi pasu-pasu Tuhan de batama ho laho ruar doho laho bongot. Olak nion rodi saleleng-lelengna. Amin. Mari di mehita ditutup babatang laos tabung maturian. Ada